In this update, Health New Zealand is putting a revamp of some hospital roles on hold. The PSA union has pushed back on a major restructure proposal for Waikato, Tairāwhiti, Taranaki and Bay of Plenty districts. Claudia O'Neill has more. The union claimed workers would have to reapply for jobs with no guarantee of success and possibly lower pay. Health NZ claimed patient-facing staff wouldn't be impacted with a net role increase. Now, Executive Director Kath Cronin says after feedback they'll take more time to engage with staff and unions on developing the leadership model. Dairies have been named as the primary outlet for an illegal tobacco ring now busted. The Illicit Tobacco Action Group runs a 6-month op, seizing more than 1.3 million cigarettes, $170,000 in cash, and arresting 5 across Rotorua, Waikato and Auckland. Officers conducted 21 searches in 8 outlets and 6 homes across Rotorua, Waikato and Auckland. Customs Terry Brown says at least one store was a pop-up. It's designed to appear as if it's a dairy, but really its primary purpose is to sell illicit tobacco. A toy importer is looking forward to a lighter workload with proposals to refresh safety standards. The government wants to match Australia's rules to let in products meeting US and EU standards without needing our own retesting. It's estimated it could save a net $6.8 million over 10 years. Planet Fund Chief Executive Jeremy Kirk-Smith says it's about time. We import about 1,500 different toys a year, different SKUs as we call it, and we have to have separate testing for every single SKU because so many of our standards are different to everywhere else on the planet. Labour's leader won't budge on refusing to change superannuation settings despite the International Monetary Fund warning costs need to reduce. It says the price of the pension will rise significantly over the long term, suggesting gradual reform and further strengthening of KiwiSaver. The OECD has advised reform, but Chris Hipkins has stated Labour isn't open to raising the retirement age or means testing. That's news. To sport, and a daunting trip to the Azteca Stadium awaits England if they beat DR Congo at the Football World Cup tomorrow after co-host Mexico brushed aside Ecuador 2-0 in front of more than 80,000 raucous fans. CEO Jack Messley is comfortable having 60% of Super Rugby teams making the competition playoffs. Even with Moana Pacifica exiting, the comp is retaining a 6-team final series, albeit with a different format that dispenses with the lucky loser and gives the top 2 teams direct passage into the semi-finals. Messley says that the 6-team playoff format will maintain interest for longer during the regular season. The Black Caps will rest frontline bowlers for the upcoming 5 one-day internationals in the West Indies. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo. DJ come down and see what Samoa watch him sway about. Mr. Party with Thomas Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more.
DJ Naira. How you doing, young lady? Giving really drives me crazy. You don't have a play about the choke. I was at a loss of words first time that we spoke. You're looking for a girl that'll treat you right. You're looking for it in the daytime with a light. You might be the type, but play my cards right. I'll find out by the end of the night. You expect me to just let you hit it, but when you still Lewa tulai maile tatu temi le wati le nevanga la fiafi luas furmalvalu minute wate aile tulai ono. Ofalofa ma fata lofa le tautua le radio Samoa fulima i vatolu amo. Ma le tanto por kalame pe ona masani ia fiafi ia o vaiaso teitasi. Wala ma foi le tautua ino le tanto watinu. Ia e le fia mangaluenga sa e fia ngaiai o ila tau i tutonu o le fatu ainga. Ia le tausio na i tamamana tina mātutua maisi o le whanau whaatasi i fo i male ainga. Ia o i lātou fo i o asia si mai tu tonu au te rai le ne fo i tau marulu. Ia le ngata fo i lea o fuafuanga mali telo por kalame wha ngā solo sa whianga i le tātou atinu. O le whaftaisili a ona wha fo i le tamau i le langi. I lona ngā le lei, i lona lofa tausi a te tātou o mafuai. Ia ona e au lia mai le ne yaso ma ua o mai le ne yaso o le tātou savalinga whapenao na whetaiai whaingata i o whaafitauli ai o le anga le leio le tua ua mafuai. Ia ona tātou au lia mai le ne yaso le fia male manuia. O le mea moni to tele niso le tātou atinu ua le au lia mai le aso le nei. To tele niso i lātou o whai ilangi le fōlaunga. Ia e ala i le malanga le maliu male oti. Ia ai o le whaaptei sili mō tātou te whaaptei e le lofa maleanga le leio le tua. Ua e malei foi whanunga le leio le taiao, ana leila. O nai o lo maua lo ma losi, ma o lo masau le manawa. Fua nao le lofa maleanga le leio le tua. Ma o ina tātou te ilo ai va venga o le tua. I lou soi fua ma lo wola. Ia ai pangalea, o niso ila tau wa wha ilangi le tuli ngasia. Ona o le malanga le maliu maleonti ua mafuai ona le au lia mai le aso mua le nei o le nei masina fo iulai lua o lua ono o le tātou whaaptei siri la le nei e whaafo i le atua ia i lo nanga le lei mai pēia te tātou au tātou iai i le nei lalo langi e tumu i whaingata tumu i mea e whaapena ona whaavevesi ai o tātou mafaufau
whaavevesi ei o tātou ainga, whaavevesi ei tutonu e kalesia, ia ma le telo nisi o mafutanga, warkulanga ngā lewa i e kākou le keimine ngei, e uia i ne tātou whaia le mele o le tautua lotu. Maloa ngā i le whanasa, ai ai ia le teimi o so wha ia i tātou e le whiri, ioi, male ki Apollo. E le lei ana le o so wha i o kākou e kamaranga, ai o lo mawaa, lou wha atua i le afionga le atua, o ngā whiua le lulu oe, alai, ala ke kaudo koar salamu ioi e ui lava no savali lvanu o le ato leoti te le fefe lava i se mele anga ioi o longa maanga ia lala ngale mea le mea la leo le lola mai o kako fusiua mar kako pelaue i le kele o aso sa ai kasi le lulu ako e makankanga o lona winga e le o mawaa lou fa tua ia maloutu mau i le atua o le mea ngai mo kanga ka fu le le e kui kokongu le si vai a kui fafo le si vai e marue lue menga linga e marue lue ngofie ia ma a makanga pe ki kausoro muli la kiki kua i le telo fa fitauri ma le telo fa ngata o nga e le mawa ai e mawa le upo le tua e fiu e lulu o e vai mea nga ke maloa o farsa ia wangi ngalu ia ke oi e fio lolo le lue lue o kangaka i kua ngai lo le lue lue o kangaka i kokongu le kalesia Yo. Ona na ke ala kua ke fia. Ia ma oli lo loto i le li. E lue a o e kamanga. Ai vai mea kamanga le ai o ngake maloa kua e vela uvi inga le kua. Ke wawe aku pe uma mai. A ngake maloa ki. O tūlanga. E ma ngai ai ma mausali. Ia lo maua ai la fionga le atu le ia le o sesi ki koi popole ia si wala ko e fai o kala ai alua e fi le li ia malo le ngalue malo le fa malo lo si fa ngaluenga pe ona ye tatou le ni fo ia so o le wo ke lo kilo kalenga wa so mo so le kako wo ke amal afor kausanga ale wo kako amaka ku fai unga longa winga le wo i kako masinga fiku aso mo i ulai lua ongo kakova ai le vave la lor kaimi pe yo le emo le maka le lor vai aso le mele o ye kako no winga pa taile tu o au fuanga o apor kala me fanga solo kano ile ku ia fatau no i fifia fatau no i manuia ai ia maua piero worla moro manosi e fakau o i me malava fatalo fatoi mo ona te fafonga mai le vanga la fiafi ina o tula bali tatu te mile wati le vanga la fiafi ia wa lua se fulma le fitu minute ona talo leo le tula fitu singa ko pesa la kiki ia nka ko se me fola ia vai start reporti lungo le wala mo oile ne fu vanga la fiafi mo le mana va io fe au ngaluenga ile nei fo ia solulu Savali mai le kege I fo mai a ke au e fa lave kau fa akule pamu wa ukuloa ke si valuga le dance floor e musu mai e o ai lo we go e se le fia makaesi e akafa asoso ko e makai pepe wa u akaloa ma wa ai la ukege ai ukele lo ai ga ole kege fai lele se vai o e jiko se I fai fua le kele o fa fige fai kai ko alua I e ma wai fa pe o so lucky ai muli age wa e maule fa amai siva la mauela o mea ngai sama au mai e uma o le siva ko e fia iai a leo le gavai se gai ke malosi ko se fa fige au o lo sogi ba ai la ia isi o ko alua le gale ua ka amilo agi o kua e foli ga mai la pigi lo ma oi e le kauma ke o le a e moi kui meko le meko ai le meko asina sai ko le la upese kui meko le meko ai le meko asina sai ko le la upese kui meko
sau se fai se fa akakau o o le fa fige fai o lau fagau o sika i pei o se kei gei kiki o kau saga o akakau gaifi ki fia kala goi kamaiki aga kama fuka o akasofiki o gai o vali fe ila fie se ese wa pei ai o se pasila o pasese e kei guile au akomale po ai a pea faima e malolo ke o fofo i suga ile ga kamaloa ai o fa amo ile poa iloa ai foi sole lo fa akamala ka uvalea uma akwaima isikama wa ahla legale le eva mua eva ve o se sole fa yo lo kwalua ia legala peio e o se kausikama e alua mama ga o lo fa amaga ogo sa iua se oga fua le amakaga maiga o si o kwalua kakauga ego foma se amola poa sasa ai vai o agei ko sola ai fiulo ai ke fau kua go foloi la lo poe kogi saulua kui meko le meko asina sai kokogu ole la upese kui meko le meko asina sai kokogu ole la upese kui meko loco Samoa styles yo. Shavali maile kege fo mai ake au e fa alave kau fa akule pamo wa ukuloa ke siva luga le dance floor e musu mai e o ai lo igoa e se le fia maka ese e aka fa asoso ko e maka I pepe wa o akaloa mawa aila ukegi ai au ke leilu aiga o le kege failele se vai o e jiko se I fai fua le kele o fa fige fai kai ko alua I e mau ai fa peo so lucky e muli age wa e maule amai siva la maolo me agai soma o mai e uma ole siva ko e fia yai ale ole gavai se gai ki malosi bu se fa figi o lo samogi ba aila ia isi o ko alua le gale u pa amilo agi o ku e foli ga mai le a pigilo ma oi e le ka uma ke ole ai moi kui meko le meko asina sai ko ko ole lau prese kui Nai fa fianga mo manava fa ngalwenga le ngatu tonu le neva ya solo na solulu watato le mai le lo famla ngale yo le tua ya e fa talo fa to le mal fa lo le totelo ila to mau mal tanto por clambe malo le ngalue malo fo le tawa tai ya a mai se fo ila to fenga mal fa to ainga ya ile va ingo sto ina mal lo matua ile nei fo I vai te mi o se fuanga watato mafutai ia ina ua whaamariaina ile tūlanga ia o le sitseni fu ilea sa iei tātou. Whangasolo le tātou por kalame se wainga I lungo le tātou wana whangasolo iei au fufuanga le neifu vanga na fiafi. Solonga le lei fe malanga inga le tātou atinu le neifu vanga na fiafi pe onda iai ia ile manava fe au mangaruenga ale tātou atinu. Mai tau atu lungo tātou motorways pe whapeo nate lungo motorways ia whai le mulo sa. Solonga le lei ia le ngā solo tātou motorways le neivanga la fiafi ia ilo wanga I mai sifo le ngata fu ilo wanga I sae ia pe ona iei tātou o manava I o ngā ruenga tūlanga na iei e pisi whaasaro atoa ni si vaenga se I vanga na walata tātou ia I le taimi o le valua ngai le iwana tau fio lolo leo lungo le tātou traffic ngai mai so se vaenga pe ona iei ia lungo le motorway safa le motorway alpha tu inai ile anga ile me Wellington fa nga solo tuai ia ile Silver Park ma fa nga solo tu fa tu le na poloka le titi vaanga na mai ta watu le vanga la fiafi le ngata fo le fa tu le matou I manukau fa nga solo ku takanini papakura poloka inga a fitaula inga ala manreua le ngata fo le papa toe anga ia tu I o tahuhu ma utara tasile na vanga le fa ilo mai kau pisi fiololo le vanga la fiafi o le aframa nai one hanga fa nga solo to le fai tu le na te ibirangi ya ma la ko lava ile tu le na pe one yai ia ale oso atu le itua ia nga fiko ai ila ile mai ngai New Lean le ngata fo ile ole oso atu na Kelston
ia ma le whaitū le nai le West i o le whailua mai whiololo le anga ia tu tātou le pisi ia alo o mingoi lava fo'i le tātou traffic i le nei a whiawhi. A whatu ina i whia fo'i le ngon vaenga lo te vai e koe i Points Chevalier whanga solo tue Western Spring le mai te wantu whai fo'i si poloka vaenga le na koe lin whanga solo tue i le City ia pe whapeo na te a whia le tū le nama e anga ia tue i le vaenga le na pe o ne ia le tātou Port Columbia le nei fu vanga na whiawhi. I lungo le tātou wana lau papa le mai te watu ia solonga le lei pisi whiololo le o poloka tele ia paul vaenga ia o le whaiwhai le mua lau sa le nei vanga na whiawhi ina ni te an le tātou tinu pe o ne iai ia le manawa i o whiaungaruenga o le o ngā tonu o le nei fo i vaiaso. Ia le lei ele se tātou whaanavlamwe o wha i loa mai le tātou reporti ia ai o lo solonga le lei whio inga le tātou tinu le nei a whiawhi pauara vaenga whaiwhai le mūlau sa. Ia le ngata fo i lore sawa sawa whaatapula inga mō tātou ia ma va ilo saunga le mū le vao le si tā vale ia ina ni te o wha le tonu le si vanga na linga la vevea ia wapipi i te le foi lau tā vale le lista ngata ia i loa le whai le va lava se teimi e te alo e se ai mai le wha lavlavea. Reporti na mō tātou le nei fo vanga la whiawhi. Ta e ia wha moa. Ta e tutono la pisi e la fo iai mea ai. Ai le o le pini la pisi maasani. Leanga le ai masi vaenga o mea ai maona la pisi. E wha ama umaua. Ta maki Turuki, all together, Auckland. I feel so sad. Oh my God, the
Carcas. Lua selau Kepetis Drive I Manukau. Pole telefoni oiva lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Ole Casa Beds and Appliances, ole tali o manaonga, I oloe whaatotonga ilo mauta, ini taulelei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, wha apese tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini ta lava, telefoni fe aveai, maisi. A few ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua 5 ovalu selau lua 5. When you shake a radio Samoa, lua mai, washishi mai, radio Samoa, tisili mai batolo. Radio Samoa. Se fulu mal fa minute le tona tale o le tu la fitu le to e fa sala la wino tatu tala mai Samoa pe fa pena misi mai te o le tar valu down dalila ia mar se fulu mal lua le woli o temi mul mo o pe tale tu la fitu ia o le nei fu vanga la fiafi se atu se I fa fi right fa tano fa ne tatu mo paanga ia le mafuta mai dungo le tatu por kalambe Italia sia po mano se fu manuia expression na lua I lungo le tatu YouTube channel se fu manuia se uso fa fawina tan yelu malonga lu prada fa tele fa tasima yelo fantu la ngata fo le lave ya umi malo le se fu maria fa tele fa tasima mvaliko yese tu solo pa anga masandi le tanto por kalame fa talo fantu valiko malo le ngalu mo oe ya malo fo fa malo si fe am ngwenga la ngata fo le tasi fo ni tanto pa anga masani sina leo le mafuta mai lungo le tanto YouTube channel tano fasina malo fo ile ngalu ma le on sai fe am ngwenga ya ye tanto le neva yaso le unwa ya li Luisa fui mono ayu se fu manuia le unwa ya li ya no fantu fa tele fa tasimai malo le on sai fe am ngwenga ya ole nei fo ya solulu selina siosi fa tano fantu malo le se fu manuia le ngata fo le luma nai au sange pepe pisi la kama luma nai lo fantu luma nai fa tele fa tasimai le ngata fo le se uso le va polo pauli yo elunga po tano fa uso fa tele fa tasimai le nevanga la fiafi Tirensa ene talo falo fatimo o ruma mama fa tele fa tasimai ilungo le tata YouTube channel ya ma se uso au le ko la le e mangi mongimo se uso ya love na night talo fa uso fa tele fa tasimai le ya fiafi male tanto por klame ya o musika se fifiloi mole manavo fe amngalwenga ale tanto tenu le ya fiafi ya la se ngase se ngole fiafi pule oi langa o malu le me oi pule o le kamof kanga pa lengi le malu ya ai e fa ngofie funga usula swata Allora vamo a tornare a solo 2 minuti in Natale o la fitu. Magaya lege yaso Ua aulia mai Ole vinga le amale fafe kai Loka koma kai Kakoma fuka fa akasi le ai se vevesi Faga lokiga ele maua i se pogesi Se ole fia lava Ya fa akuma upea Ole akama fe gale ai Ya fa asililea O amakangi
Mangai kele upor pese o kakao le fia le mesili na mataua. Kupe pe no kupe o le mesili mataua mo tātou o le vaila au sili na mataua mo kakao le fia. Eo, ha kele a whala vilave le se manera a wale me ia kako fia. Petai ia tupa I fautuali I tala taina so fu manuia fa tele fa tasi mai. Ile nei fu vanga le fia fitu minute tale tu la fitu. Faatali mai se tatala no, ma se ie tau mai o lo igoa, te filo. Oh yeah. Ua leva ona u fia fai atu, ai fai gatate le ia te a una io umanatu. Oh, ona one tele lava o si oma, na ala ina o una na olo alofa. Oh yeah. Faiole a so manatu o mai lau telefonia te a uai uvili atu ea lautara ea lautara esa o lautara esa o lautara eta imana ya lautara e fa apena for you whatever ona ofia tala noa te a amu. Oh yeah. Ai tati a mai na yo umanatu se I kau sue atu so avanoa ai to e kau atu. Oh yeah. E ua o ile lagi lo oli oli masalo o ila va usi o tofi o lau talamoni. Oh yeah. Ole masalo salo atonu e te tali mai o manau ile nei vai aso ea lautara esa o lautara eta imana ya lautara. Tele to laula petoi no pia ole ata atia. Oh yeah. Ai a fai foi ole asotala. Ai o ya tu ile mala masa upua. Oh yeah. Ai o ki ai no male mea o ke lei fai a lava o se mea fa pe taluona ola. Oh yeah. Ai ko suilo foga ai fa auma ai lo malekisi ai kaso sola e a lautara esa o lautara eta imana ya lautara.
ia ina uangi o le tau e lau. I say fai lo tau a pau na mane tua au. Wa malo le moa whanua, sola i tai le moa wholau. Loku wa asa tu tala noa sa wha a moe moe atu i whonga noa. Ole ei ua leo o usu e wo foa. Ne moli nai a poli maula ua emo mai wha anoa noa. Ola uma a tai mane ua a vea fo i se whai koloa. Tangi e uangi ua lola ua pea ua me sani. Wapa ule fetu le la satu i le mai lua mai o matangi. A o ai fo i le na ua tu i le au le sami ma e lani. O la o pele la uma amora, fo la ua tu i le taita fola. Sia uluku e sini la lelei. E se fo ia na tifi ma io na podei. Ai u te we fa ae aina oe, ua laino u fa a benei. Ele rosa a fai lea mo usei. Si mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whātalo fo ele nei fo i asa fou, i au si mai ala whaafonga. O le ua whaia se whaai unga le vai o se nei ale pūlenga o le whale tupe tu tono o Samoa. E whaatu mau whainga whaavai tau tupe ale atuno po monetary policy. A o mata i tua i pēr le si tia o le tau o loa ma le si i maa walungai. O le tau o loa tau sua au uma pēni sini li larulangi. I se pepo o wha amtalanga o wha ilo ai se fina ngalo le tamaita i kovana. O ia foi o le wha ururunga o le whale tupe tu tonu. Le fio ngā mai awa ono fia tele atalina aina u enari. Ma ia wha ilo ai o loo fua e si tia le tau o loa ese. I le isi tau sanga o momonei. I se tu langa le tu mau. Ma e mafua e le si tia pēr leo le tau o le sua au uma pēni sini li larulangi. Ma o le whaai unga e whaatu mawai ma whainga whaavai tau tupe a Samoa. O le a whaatu mawai o na whaapaleni le tau o le soifuanga i le atinuu. Ina ia whaaua wai le langolango i le whaatu buina o le tamau a inga o Samoa. Mo le isi se fururua masina o muamonei. Wa fuafua ina le si tia o le tau o le soifuanga i se tūlanga le tu mau. E pei ona iai le vainga mamau le si tia le vao le masina o meo le tausanga nei. Ma i le tasi i tesi ma le o pasene. I le tolu tesi ma le valu pasene ia iuni o le tausanga fau lua o lua fitu. E ui o le vainga mamau e o le si tia o le tau o le soifuanga. I le tolu tesi ma le valu pasene le whaai unga iuni o le tausanga asau. Pei tai o lo iai le isi vainga mamau. I le palasi ifo i le tolu tesi ma le o pasene. I le tausanga wha le tupe fau. O le ola le tamau a ingo Samoa ua whaatulanga mai e whare tupe tu tonu. E o i le lua tesi ma le fitu pasene e le tausanga wha le tupe o lumana i nei e mafua. I le si tia o tupe whaalua le malo i ana ngā ruenga o le atinae. Ma le si tia o tupe wha mori mai fafo. Wha pēr tupe maua mai le atinae o tangata ta whao. O tupe teu wha anganga mo fe wha ataua inga.
O lo i se tūlanga malosi, leo lo wha mawina le whare tupe tū tonu, i le tasi tesi ma le fitu piliona tā la, leo lo o fuafua e mawhai na au mai ei o loa mai fafo, i le isi se furu lima masina o momo nei. O lea tūlanga le lei ua whaalia lava i le whare tupe tū tonu o le tunuu, ua matua sili atu lea i le wha masina sa fuafua ina. O lo wha awau o na mata i tua i le whare tupe tū tonu, tūlanga o lo tūla i mai i le vāo malo, ai mai se o vete na inga lo a fiai le tunu o Amerika ma Iran. E silia ma le fitu se lau wafe tā lao le a wha atupe ai le porkalame fesoa swani, a le malo i a pani le wha le leo le whalea onga, o le kolisio le i tu o tane, ma le wha o poponga o le whalea onga tūlanga lua, o le fio anga o whalea se la. O suyo ia onga e lua na a wai le seini ngā lima, e wha mautu wai ia fesoa swani, leo le a mawai e le kolisio le i tu o tane, le tolu se lau fitu se furu afe, tolu se lau lima se furu whātā la, ai o le a onga tūlanga lua a whalea se la, tolu se lau ono se furu lima afe, ono se lau valu se furu tasi tā la, e wha atupea i ngā ruenga o whalea onga. Wa wha ilo le ofiso le malo i a pani ro tātu tanu, taluna a matala na porkalame fesoa swani le tausanga i afe i se lau iwa tasi, wa lua se lau tolu se furu tālu sanga ua talia mō fesoa swani, ma le se lau lima se furu o ia tālo sanga o le fausia ma le whaaleleia o whalea onga i Samoa. O tālo sanga watu inatu i lea lava fesoa swani, a matamai a berila le tausanga nei, se ia o atu i a mati o le tausanga fau, e se furu, ma o a onga umana tu inatu ia tālo sanga. Wa whailua i le malo i a pani le whaaua upea ona fesoa swani, mo le ati na e o le lautele o tangata, e ala i tau mawhainga ese, ai maisi o le whaale leo o whalea onga, a wā lea o uina o whānaua lea tunu. A o tālia le teimi ngalue eiro tātu o tunu se fō mai mai New Zealand, e whaia tautonga whaapitoa e sa ili ai mafua anga o maliu se tutongi tāle whea ngai, ma wha māma a venga le mtanga aluenga o leo, whale pui pui ma le toi fua taina. O leo o mai ona whaatino e se fō mai o se pathologist mai au se tālia. Le ngā luenga fesoa soani se teimi vave na mana o mi ai lea au nanga. Mo le whaia o tautonga e sa idei mafu o anga o le maliu, mo tino maliu e wha sa mo o mia le whaia o ia tautonga. O lea fo mai na tali le wala au mo le whaia o lea au nanga, ma ia tutongi ai lava e ia lona malanga mai i Samoa, mo o mamori ai le wha aftaia le lo ia sidi wha pelm ta ngā luenga o leo. I le ngā luenga fesoa soani, a Dr. Paul Poterio, ono se tasi leo vaenga tā ua e mana o mia tele i sue ngā leo. Mo le si le fia o le whaia o tautonga, e sa i ai mafua anga o le maliu o se tangata, o se ngā luenga e whaatino i le whaatonunga le pule o maliu po le corona, ono o le taunu unga o se tautonga whaapitoa e mana o mia i sue ngā le whaamsinonga, e sa i ai le mafua anga o le maliu o se tangata, o lo i ai masalomianga, e a fiai ni ngā yoinga sori tūna fono. O leo wato e whaata ua e la malo le au nanga me ngā luenga, a le komiti o le whaamata ngofia ina o Samoa, e pēna toi fo i atu i le vainga le pūlenga o tangata tā whao mai fafo lea komiti. Wa whailo ai e le pūlenga o tangata tā whao, le aveo le fionga i a peseta Robert Assam, e whaururu i ai ngā luenga lea komiti o whengai nei, ma le una ia o le porkalame, o le whaamata ngofia ina o nuu mafio anga o le tunu. O se komiti sa tele lo na sao tā ua, i tausanga i tele ua mawae, a o tau mawhai mai le una ia o le ati na e o tangata tā whao. Lea na whai ai tau wanga, ma mau wha i longai nisi o nuu i le wha ai unga o tau wanga, i le wha mamaina ma le wha mata ngō fia o ai ma whao a ai. Ia wā o le tasi leo wha ato sina le lei, i le malanga tā whao mai o malo ma tūlisi mai whafo. O le wha unga o le masina o se tema e tau alunga i eile ngā ruenga lo o wha ngā solo, o le whaamata ngō fio nuu mafio anga o Samoa. Ma o le whaamnatuina o le tūto tasi a Iuni, na whaalawi lo ai le te tai o le malo, le toi whaatu lai mai o le komiti, mo le whaamata ngō fia ina o le tātu o tino. E lata ele se furu afe tā lana maua i le aso mua, o le taufetulinga sa ili tupe mo le tausia o whanau sa waina, o lo ili noa fuanga o le Campus of Hope, le olo whaatino ni ali tā alo mai Australia, o ni alo Samoa mai le kalapu,
o le A1 Training Club. Wa whaeroa le whaalaptonga le to'omanga moe puapua ngā tia. Le alofangia le atunu o le wha moe le 5 foai. Whapea le ao mafola o tangata. Au wha ngā solo le tau whituringa le ana amata mai tuana I mato. I le no whanga o lo iei le Campus of Hope. Ma nga ia tua I sisi fo le motua o polu. E 5 awhi fitu se lau mo na tupu tālana maua. I foa I mai tangata ese nā alo lo whane. Ma le 2 awhi iwa se lau 5 se furu tālā tupe New Zealand. Na maua I se leni sa wha mea lo whane. E wha o ngā ife so ta inga te le vavave le online. O le sorua le vaso nei na amatai lea wha moe ma lo wha awau pea. Ai o le aso mua na ausi ai le tau fituringa le mamao e tolu sifuru valu kilomita. O talai o le nei aso, seifu. Pui pui lo a inga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu. A whai ngono 5 o tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tui ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whai langi. Book myvaccine.health.nz. E vave to whai ngō fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le poipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. O tala nama le tanto tunu o Samoa le nevanga le fiafi ma le tabulunga o le tautua o le tauwha utanga vai tipi utanga vai mo le neifo asalulu po le o ngā totono le neiva yaso. Ia, ma le longo puia li ino le tātua tinu I melo tupi lo whanua le tātua tinu. Ia, walu no fosi la fia, mai seo vaenga ia pi o na iei tātou le neiva yaso. Tāl walu la soa tāo, tātou tau pule atu I lola malmano se mai le tua te ina atu elu tau sei fumanuia. O le amwhaina te moe seisio no whapoponga o tātou tala. Ia, mai sa mo pei o na masani ai. Se ma le tanta pokalame se vainga le talo le tau. Ia, ma le ngate whale, le ngate whare kalena le whainga whaiva. Reportia ma le ofisa wa ai tau I au kilani whanga solo I au fufuanga pei o na masani ai. Talo le tau mo tātou le so, I valo na maruru whaaturanga ira mo tātou. I le nei fo ia fiafialona solulu. Se fulu malvalu lona maulano po na mafutfana pe o nei au le maruluna mo tātou pe o nei le nei asolulu. Iva Tikiri. Ia ngai fu lili ma aki le kiki yasi ya siaga kwa mio ia pe o nei le nei vanga na fiafi langi le leile talo le tau mo tātou le so paua o le lona marulu pe o nei. Le asoa tau tu mo pelo na marulu leiva. Ia langi le leifo I le vainga mo tātou le asoa tau wha ngā solo tu le aso whareile wha ingo newa yaso tu langa sau wha sauni atu le tātou pokalame le ngata fo ilea o se vainga mo le tātou tunu o Samoa le nevo fo I vanga le fiafi luas fulma le valu te kiriro na mawhatwhana luas fulma le 5 lona malupe o ni ye tātou I Samoa te ulu na te munga la iti va vasora inisio vainga o le tātou tunu. Pea whapena sauni sa whainga whaiva mo sau tāwhaonga mo Samoa I le nei fo I awa yaso. Se mai tātou le tūlanga whainga whaiva mo le tātou tenu pi o ni ia le nei fo I aso lulu. Ia ma le kalena le ngata fo ilu se whainga le ngata I whale. Kalena whainga whaiva mo tātou le so langi leile so le aso atai au whanga solo tu I le aso whareile. Se ia pa ia le aso lua le whamai langi le leile tūlanga whainga whaiva mo tātou. Vainga ngata I whale mo tātou se furu fitu minute te ale tula iwa sua ngata I whale mo mali atu toru minute te as furu lipoa na nei. O vainga namo au kilani. O ne hanga le wha ilo mai. Lua sfuma le tasi minute tale tasi le vavea ona po na pe mai ele ngata I whale. Ono minute le tasi le wuli an ralilana te sua mara ngata I whale ia mo o ne hanga. O le nofanga mateo nei manukau. Malu minute te as furma le lua sua ngata I whale le po na po. Mau mali atu le lua sfurma toru minute te as furma le lua. Ile awuli ana lila. O le nofanga wha se enga muri vai pintu le wha lo mai. Se furu 5 minute te as furma le lua ila wuli. Ia na sua mera ngata I whale mau mali atu ile 5 minute ile tu la tasi ile awuli ana lila. Ia na sua mera ngata I whale. Ia mua muri vai pintu pei ona masani ile tulanga. O le kalena whainga whaiva le ngata foilea. O le whailo mo le tātua tinu vaenga matulanga. Ia pei ona yele tulanga o le ngata I whale. Mara kalena whainga whaiva mala vainga o le tano le tau mo tātou.
ia pe ona iai le nei fo vai aso mai se o le o ngā tutonu o le nei fo i vai aso le lofa ma le anga le o le tua o se vai ngala na mo tatou le talo tau ma ngati falo le tatou tinu ai le mai tau atu o le fo i mo le tatou tinu malo lu fo tatou tinu o Samoa mana ia la mo le na te malanga i Samoa ia mo i lava fo i e le o tai tutu sa mal malulu le ia nei au se talia Amerika lau o sama le temili nei ia manisia tunu o lalulangi a mo oe na saungi i Samoa na i la utala na whea tūna songa fua matala pia e malanga i Samoa ioi matala o au me tō tino ia i lungo le awala i kokongo le kaulanga ko lumo le whalo loa kokongo le whalo loa tūlanga na avi ilo wha mamua ia lai tūlu vavaso le ne timunga mo Samoa ele neva yaso ai matele la mafoi na langi le leile tūlanga le tau pi ona valu i mai ele ofisa va ai tau iau kilani tala nao le tau maranga te whalo le tātu o tiru ka lena o whainga whaiva report ia mai le ofisa va ai tau mo tātou ia e whanga solo ia iau fufuanga pi ona iei le nei fo i vai yaso ia session reporting mo le talo le tau mo tātou ile aso a tai au in a was 45 minutes till 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. E o whanga manu i ululu o la au awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua maea ona e fofola le fala i lo tāwā. O le whaaupunga e maua mai le fala e fofola i tutonu o le fale. E whaawinga i se whaia, ua tala ma whaamanino. A fofola le fala o lona winga o le asa ili se whaia, e feso tai ai, ni tu se lua ua fesila fai. E la isa mantou launga ua o lea ua uma o na e fofola le fala i le paia i le nai tu ma le nei tu. Le melea, tanto walo i le anga tonu o Somalia ava, i le anga le leo le atua. Ua maea o na e fofola le fala i lo tava. Manuia lau whaasau sau. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pia i le Radio Samoa. Yeehaw!
Waino manisi na whatunga tawalunga tuaia le tautua le tofa siava atonia tuipea ma le tato por kalame o le maufa Samoa moni ia whaatasi fo ma le tautua mo le tato tino upei ona masani ai ia lana tautua I vai aso te itasi maila vele aso ngafua ia se ia pa ia lona aso whareile. Whatalo whantu Amelia Mikaele le ngata fo lea Ioane te mali le pua se fu manui pasta alo whantu ia kia ane mika se fu manui ilunga le tato YouTube channel malo le whaatasi mai whaatei fo le mafuta mai le tato por kalame ia male tautua pe ona iai loto TK whatalo whantu loto malo le se fu manui I le nei fuwanga le fiafi manatu mulunga o lo anga leile tua I por kalame whanga solo a maise I o nisio vaenga pi ona ye tātou le nei a fiafi ngase senga o le fiafi ala kou ia pi ona ye tātou e pule a oi o le kau marurule ye kākou ia o le supo ale kasi Lusul tas minuto tal fitu Pavi fianga le nei fuwanga le fiafi me se uso ia moe wha loto mau committee. Cecilia Tungamala, Malo Soifu Maria, Amelia Mikaele. He baba ia Silio. Le vakua sa o le vangar.
Lusu family to tell it to live fitu. Tanto musical le fiafi. I say a tala noa io momo onga. Eletio a tala solomona. E peo le otio le malosio le alofa. Ia avea laua fiona. Ma vai la wanga ilo une yola. Ua avea lava oe. Matumu la ufa moe moe. Le foma io le tamanu salu pepe. La foia I fogava a tele. Kalue oe mole malo meleke. Ai o fasanga I le fe au lau tele. O le tula fono leke o meteri. To ese le tutusa ele tutusa. A fai to ese a tu fai mai ele tutusa. E sili la o na fa a uma. O ata upu e ole amasua. Ai o te fa atali pea I se fua. O te popole pea o mana tua. Le ina na sunga seisi au tupua. Baby oe ole ula e se tua. E tale tupa e fai o lona lua. Awe I tae manu amao. Ile ngā luna o na whaafua. Malanga na luto atasi. Na lutia I pe au ole sami. Toe taiane I pe au wala. Vai mai wa musule te ine tau sala. Fa amoe moe ngā wale awala. Ele se a ele male tio tala. Ele fai so uloto. Ai tulo fila ngalo. Wa mali e lau fa alo alo. O ita o si unga pepe. E lolo lava I le angi a le matangi. Ai o te pese pea ma ofa I loa. Le o se tupu po se li I mauoa. E le o ita foia se tangata poto. Po se aloa ni Samoa. A o ita nei lava. O si tangata noa. Wa uma fo I ona e loa. Tio taloto wa malie. Toi fua teine o meleke. Ole a fo I sia li ini usila. E mama ole fasalele. Ua malie la fa alo alo. Ole a fo I sia li ia o a o. Ta fai sa ili. Ma fa a tali pea I se aso. Ta fai sa ili. Ma fa a tali pea I se aso. Ole tami masani o tātou whamurianga la so whanau ma la so soifu I le so. Ka whapeo le asolo wa so whanau. Ia, ona e wala maile le tolu fitifitu ta silima iwa tolu. Ka whapeo le solo wa so whanau. Kia whamanuia maua lo wavno I lungo le tātou por klame.
lunga le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel mo fo no no on air at radiosamoa.co.nz to le tanto email le na em faye no o mo wina fa mdianga na sfana mo na soifua pa talo fatu se uso ya dan talo fatu so alo fatu mo lufa tel fantasi mai mantale na fau tel fantasi mai le ngata fo le tiresa Cecilia alo fatele mo auto tel fantasi mai le nei fo vanga na fiafi on le tanto le na te tala mo oi fa mdianga na sfana mo na soifua le so tolu fit tu tansiliba i tolu ya pa fa pe le so aso mua yulai lu o luano ia lo waso soifua mo lo wa no e fa bonua lo waso fanau ile nei fo vanga la fiafi talofa Alofa sau. soifua manuia Ya, malo lava le kau kua fo i nei fiafi maluru. Ya, ua wala waku, ya, o le aso mua nge yo yurai, ua hakoa iei le lima sifu faa tau sanga stasi fo yo ma tani noa o le o lusia ma fine mutua o lo i me pongi au skaria. Ya, o le o faa ya tia whileai i mani tāwita whaui ia o ngiwa koe ile lima sufata usanga o lo soifua ia ele whaizikia lava li inga mai whaatai le kua maua ngita usanga i kele whapopo te o soifua tau o whaa kia te rai ia wa hoi e whao hanga te o lo ora wale ngā wenga le kua ia mitono kiuke mwhai wai tono e ainga ia kai kongu ia o a whapenga hoi o ngā le ura sau keke nge yasu e si au whanau ro ko iai ia ai ho umboni minga ro whaanga si au whanau ro tāra ia tino mao whaamisionga ia pili ia o tāra i oi whipainga ia moni meonga ro whaanga mo oi ia mai soi se wa finga ia nawe ia o hapenga hore o ngā raku tāra i risi tua ko iskaria i ngā iardile ia mai se o ai ngā umarawa ia o ainga ua foi o se o torua ia mai se foi ma o matua ia le pepe masal masina ia yo tawa ni sila ngai fakitai ia mai ke la vara tu ke sa ni fiafi alo fatu fakitai mo ni fole nei vanga la fiafi famurianga lungo le tanto emaili famurianga mo le toa i o le udua i tausanga o le atali pele ia Lincoln James KF Tuna so fai tu au o vai moso vai puna ma flat punch New Zealand nei. O le viinga man whaafitai e whaafo i le tua o na umawhai e oe le pele ale nei ainga le unua i tausanga i le so. Whamuria le tua i le wola tuputupua e pui ma le vea i oe e ona a awalofa. Alofa anga mai o uncles and auntie brothers Emmanuel and sister Evangeline Evangelina le ngata foilea o grandparents KF tuau ia ma fale tua au lele Whapea tau filau ma lamia langi. Ai wha silisili au mātua su whai ia ma manu whai fo mai langi Rowena. We love you Pepe, maruia telelo wasu whanau lo wasu soifua i le so. Lo mo pelo wa vanoa i le tātou whamurianga o le asu whanau e se o sa ili atu pe isi se tātou emaili ale ai. Ia, lo inga na pauna o tātou whamurianga o le asu whanau la soifua. Ia, le watanu mai e tau le nefuvanga o le a fiafia o le tātou laina na talamo e tolu fitu. Tasilima iva tolu fitu tasilima iva tolu. Ya lele paulana la u famalianga lo tanu me tau le nevanga la fiafi male tato por kalame aso mo le yo Julai. Ya ilona aso lulu le watato ya ilu o luono ya waulia mai fo manuia so fanau maso so ifoni so le tato tinu pe ona mau mali tato por kalame ile ne fo vanga la fiafi malia pota ono tasi va famanianga tu la so fanau o siana granddaughter Milani longitu apota wa atoa neilo na ono tausanga whaaftai alofa tela tumo e whamunianga mai e krama ma loti nae apota ia alofa tela tu manuia tele le aso whanau ma le aso soifua talofa Talofa sano mai ia e whamuni asau uka kolo aku whamangi aku le aso whanga o lau kwere sani o ia kopolo pati ko ngilonga ruas furfit ni aso ni mo yung light ya popo
Fai oi whaalongo mai i whamangia kama le langi lo was whangau. Kat kumwele mea lofa po ni. Paule mea o lo nganga i whapia nganga i ko anga di loku. Mai, lua le mea kaunga e whaia. Ia o alo whaanga e waku ni. Lu kwema, isa ia manu anti a whaikisia, ia elinga ka fulio maa kua. Whamanu lo pati, ia mama lia lo pati. Male ainga atua lo whaanga e waku ni. I Glen Ide, ia whaftai a mole amanua. Whaftai tina, alo whaatu manu ia fwoi las whanau siwalo. Lewa luas male 5 minuto na tano al walu whamadianga na las whanau mla soifua mo tātou le ne fwoi wangala fiafi mai le tautua al radio Samoa fulima iwa tolu amo. Mai lu pulenga mala uwhengaluenga manuia telo tua so whanau maso soifua i lea so. Amene,
E ai se isi o le tau ai ngai whaapea sana leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia ai lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E tatau ona lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talavai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata i le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung mata mai. A mata mai le na o le lua lima tā lai vai aso. Ai ala se se tino fo lazy boy. I le na o le lua whātā lai vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa i le ovalu selau lua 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 iwa tolu iwa. Ovalu selau lua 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 iwa tolu iwa. Pe tamai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E iai inga whapito. Eva mai pea i le radio kasi lima iwa kolu a mo. Au ngā tele sunga mo
Nai whawhiwhianga sufi floi mō tātou le nei fo vanga le whiawhine o te sfutolo minuta na tāle o le valu. Ia, whatasi me foi le sunga li malu le malo tū mana wau siki asiu mo le tātou porkalame o oe male tūla fono. O oe male tūla fono. Io, a whalau tele la vanga la. Ia, pe whatasi me le sunga. Ia, ile li malu le malo. Ia, ma whatau teia le tātou porkalame le na. Ile nei fo vanga le a whiawhi soani mō tātou. Fa manatu mo tātou. Ia mamaua fo ini si vaenga mo lo si la fia. Ia ongo vai ke mingi. Ia wa to telele au sori tu la fono le mele oye. Ia ma fa le kongo ko ia makako. Ia ma tulanga pe ona yai. Ia ona fa fonga me fo le patale tu la valo tibili nei. Ona ia tātou fa silsilanga fala wetele leo tanu mai. Tātou whasilsilanga leo tanu mai e tau le nei fuwanga la whiawhi mo le whaafonga tāpua ia le tātou watiruu. Mafutanga pōpua savai. Ano foia fale mua fale vaai ma fale seu. O ti a mawalulunga o na whaapea lo upu. Se walilingo le whangatia ua pau le tua vau ma fuamalu. Ua tangata loa loa le vau filifili ma le asa sangata. Ono mātou whaatu lou le asa mo i upa ia sau ngata. O le aleo o yeiso mātou leo, tulou na lava. Ai whaasino tonu le nei whaasila silanga i suli uma. O alo matama whanau le awhio anga pōpua i savai. O loa lala ma pāpaa au i au kilani nei maso o se tafa. E fia, tongi sana maa. A wā lava le wha moe o le tue whausiaina o le malu tāpuai. Ale e whakasai tu tonu o le tātou nuu. O le awhaiele whailo inga i le Otara Art Center. Aso luas fulma le lima yulai luono ile tao le tasi le awoli se ia pa ia le tu le lima ile afiafi. E mana o mialo awai mai tātou soala o pule ma faa soai. Lima se furu tana le restala mana tua mai sau la fonga awa le tau amataino le nei faa moe ile ava ma le faa lalo tele. Faa moe le au li atu le na aso tu upoina tātou whelua ia ile lofo le tātou matai. Whawhetai sei nia ele whailo tusi, male lau ale maftanga, o alo matama whanaua pupua, le tātou whaasila silanga lena, ile nei whuvanga o le awhiawhi. Awane ngalo saulo minga o le tusi o le songa, whaatasi ei male lo minga, o le wang filifili, e mawai whaalupenga o Samoa i sifo tutuila mamarua, o nisi o tāna tu o Samoa, o ala ngā upo le matawha ioi ala matai, i le whainga o le whaalewelave, e pei o le whaapuiponga, maliu o le oso singo ainga, whesila whainga o paolo, se i whaaloalo, whaalanginga o le kalesia, ma le telo ngangana whaalolonga. O lea ua whaapauina nei le tau, i le na o le lima se furu tāna i le tusi. I oe, lima se furu tāna i le tusi o le songa, po le vau filifili, a le i uma le masino iulai. Na lo fisa lava le radio Samoa i le tolu pātolu ono hopo le avini manukau, e te mawai. Morisi whaabatalanga wala au le luono lua, tasi lima i vatolu. Luono lua, tasi lima i vatolu, pe tangai ane, i le shop radiosamoa.co.nz, whai mai yeso oka oa tātou tusi le na, wale o mānaia ua pa u le tau o le tātou tusi, i le na o le lima se fulu tala. A inga seo manu, i le ava ma le whaaloalo, wala ngā isa manatu le nei ainga. O nofo mamatai, a inga seo manu na tau pureina, e whaatanu ina le masino iulailu o luono, ua whailo atu, ua tolo ina le nei wha moe, mo le masino te sema, aso se furumariva, lua o luono. Tātou a inga umalo alala i New Zealand, Samoa, Australia, Manisia tunu ua leo o nofo masau whai pei ona talanoina. Mo iulai, ua tolo ina, mo le masine pei ona tā ua ia te sema, mo lo o tau sila fia. Whawhetai, o lo o sainia le nei whaasalaunga le sao. O le ainga, sa seumanu, tinaya seumanu ana, teni seumanu la faele, seumanu yoane wikilifi yoane, tusani seumanu vau sea a jong, ti a whawhetai a jong, ti a siona le tolu, yoane lei a taua, fono ia ta whaonga whamina, pelesi seumanu whauila,
ma ongo tia tano sanga o loo sainia le tātou wha sila silanga lena. Team no excuse to temi malulu wa saulava le malulu i oe e atili lo malili pea e nofo i le fale. So mai le aso ngafua maso tofi uma e fai saulo lui le tātou sumpa le team no excuse e maua i le afu o le ata male ma maoro tino e le isi titongi. Tu atusi Papa Toe Town Hall, todo sumaritasi St. George Street i Papa Toe i le afa liono tātou whilo iai whaisin tātou wha marustino ona ua malulu le tano le tau. Whaasilsilanga tāua mo le maftanga sa punawa i whale alili o loa lala ma pāpaa au i au kilani nei. Ai au te taia ina o maunga loa, ma tatana le taafi tua lua, lea nei foi le aso le ainga sasa umani, e momo lava ona o whaantolo watu lupa i o le atunu, awa o lea ua to oto i langa tonu, ma ua uma foi ona tu lau pua pa ia mamalu Samoa, ma ele ai lava se tasi na te toi ave esea. Ai whaasino tonu le nei whaasile silanga tāua, i alo batama whanaua le nei nu o sapunawa, o loo afi fio ma pāpaa au iau kilani nei. O le afa tadu ina le aso lua sumare lima iu lailu o luono, e le itu lai afa se fulu le tai au le no whanga, le asa fatanu ina ile tātou lotu whamanatu, i le hona le PIPC o ne hanga, whaamolmole, tātou maaftanga, mana tua mai sau te itai, o ase tātou whaamanostino, whapea fo ia tātou la whonga. O le naunau ta inga lava, ina ia whaamautuina, ma whaamausali ina pea, le alualu i lumo le maaftanga, a walawa si o tātou whianga o Samoa i New Zealand nei, e iele manatu mawalunga, tātou tala soifua i le sopo atu iai, o lo soifua maleola, tātou whilo i eile na aso ato whaina. Whaia le nei wha sila silanga ma le anganga wha alalo lava, le laulau a whono marakomiti wha whetai. Leisia tātou wha sila silanga leo tanu mai le nevanga la fiafi. Ainga poto poto suli uma, mulia vii, sale ia tau e manono. O le ato oto ia wha maeno tailo loto sa ma whai ngā Samoa. Mai lava i le ngalu a whātia o a tui manua se ia pa ia le vai luanga o matangi tulou. Whātulo atu fo i le au whangaruenga le atua lo o whāno no manu o wanse manui o Samoa mo nei mātai ao. E iei le tali tonunga mawalunga o lo tu mawalunga pēr le pule wha le soifua. Tu lu ia le atua i lo o to soifua ma so matomola. E iei le manatu le awhanga tonu ia le malama. Ma vili tonu le ifia maina e ala i le wha mo le nei wha sila silanga taua mo lo tātou a inga poto poto. I muli a vi i sale i a taua i manono. O lea ua e aise tō whai le sao lo tātou a inga, le tō whai a futi tala whai fotali. Wa ia fina ngalo ai, e fia maua sa tātou whilo inga wha manamole. I le aso lima iu lai le itu lai whai le a fiafi, i le dapeli, lua fitu lua, Tira Country Bushwood, e fia tala no ina ai, li mata upu tā ua mo le anga iluma, o lo tātou a inga. A to ai ma le wha moe moe tā ua, walo tātou a inga i muria vii. Ta talo pea ma le nganga mawalalo, ia mori ta ia le atua lo o tau soifua ma so matumola, o le naso ua fuafoina molo tātou whilo inga. Sainia le tō whai le sao, futi tali whaifo, te lea matangi olo, le tātou wha sila silanga lena, ile nei fuivango le afiafi. Tama le mawai moso, o le ata oto ia wha maeno tailo loto upa ia Samoa, o pa ia mai le tai sama samo le tui manua se i pa ia le lua loto. E lei se tasi na te toe sango le ngole iai. Ai wha sino tonu le nei wha sila silanga inialo manitama whanau o sio mato nu o vai moso, o alala ma pāpaa au i au kilani nei. O pa ia lava le susu o tama, al fale ia māteia, susu o suali i mamatua, pātau ave, susu le nofa tama ia melei, le matua to ala ia matiu fea, lau lua to whai ngō matua, ia manu le leua ma le fale anga folu, whapea toma anga une ma le aunga malie, whapea le malai,
Taluai ono le ua la lata le vaivaa. Awa le o toe mamau ai ama taina le whaanga tamo le lakapi au kilani Samoa mo le ne tausanga. O le ua valu sia ia o le la au. I so o tau fina ngalo fiso swani. Awa su e lava le tātou whaamalama. Ma vava ai so tātou nuu. Na o tau soifua mo tātou wola mai ai. E le lei lava le to e sea a nuu poto poto. O lea ua wana ua tuailo o tau paia malo o tau mamalu. O ai lava sealo ma se tama whana o le neinu o vaimoso. Fia tu mailo na tau au e fso swani le tau mawhainga. Ma lea tina aina o le aulaka pio se tātou nuu. Pele i le loto ma lea nganga. A fifia mai matala mai a o tātou ngā lulu e whaatasi. A whai o yeini o tau walo. O lo yei le tāleni. E talia ma lea nganga fia. E le tau whailo ina se o tātou nuu. Na soifua ne ai. Nisi o whetu pupula. Ma le longo ai li nei whaanga tamo le lakapi. O le wha sila tuai e fia maua se tātou whiro inga. I le aso sa 5 Julai. Afa le tolu le wauli. I le kalapu lakapia o tāhuhu out. A lofangia e le tua ta iantulo o tau soifua masomatu wola. Tātou whiro i le nāso e pio le ta uilunga. Ma le whaanalo tele lava whaaftai tele. O le laulau o le tātou kalapu lakapi. Tamo le mau au kilani New Zealand. O lo o sainia le tātou wha silanga le na i le nei fui vanga le fiafi. Lewa tula mali tanto temi le wati tasi le minute na tale le valu fama mo tale valu fatasi mali tanto por kalambe mali sunga le malu le malo tu manwa siki asiu e le tanto malo fa longia. So sani foli tanto por kalambe le nevanga la fiafi ya ona tale me fa solo fo le o le por kalambe pe o ma sandiai ya e a fiafi on solulu te luova ya somo fa te wino le tanto por kalambe le na oe male tu la fono. Fatalo fatu se usia Ronnie Samuel ma fatua mesele no falo ma futa mai lungo le tanto por club lungo le tanto YouTube channel alo fatu Ronnie a tele fata si mai le nei fu vanga la fiafi ya mesele tanto por club pe ona masaniai afu tu SS fu maria tano fa tel fata si mai afu le ngata folia mali pota alo fatu matale na fau le ngata folia se silia tinga mala alo fatu mai na to malava pe ona mau mali tanto por club ile nei fu vanga la fiafi male tu Radio Samoa Sflima i matolu amo. O mana o mie o e pose isi alo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. I mata au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iaila na lai sene, ma o silia ma le se funu 5 tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, i mata au pu tau whi malanga inga. E awhi ai mata au puna o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi i molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi 5 tasi, o 5. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i o so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le polo kalame o le malu i fale, ia fiafi o asorulo vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. Hey, hey! Oh! Leo tula mali tanto temi le wanti le watasi le minute wateli tula valu ya masani pe ona fa fungli tanto tinu ile te ilua vai somo fa te yeli tanto por kalame o mali tula fono ye inicia solulu ele mawo mai ia se avanor sunga le malul malo kiro mailo ye por mea ngai fa mai por le mea
e fai pe mita ia e whaftai le tua o lewa maua mai ia le avanoa a le sunga le malu le malo whaatase ma le tātou malo whaaranungia ia le a whaisina tātou tala noanga le nevanga le fiafi ia inisio ma tā upu molo si la fia maisi ai o le tā ua o le fisosoani mo tātou e ala le tūna fono wa kele le mau kula fongo wa kele foi le au sori kula fongo ai fa talo fa tu lava ma le fa lalo se fu manuia tu manvau se fu manuia le nevanga la fiafi malo le on sa ile malu kasi melanga o ke kiwi pefte ya kiwi pona ya ile ava ma le fa lalo e sta wele ni tu la fiafi la sau ia e fa fele to le pai la sila sila tatu tunu u tu la to fi ese lo tatu tunu ni tu la fiafi mo mata fa talo fo ni fiafi ona pai ele tu so la se fa ta fai tu langa ia o lo no manu wai o wa se manu o Samoa ia inga ia ka saori inga ia ka sao ke wa ka sao le ga taile tu pu mai o le tunu a tamantina ma tu ni fiafi ia o lo tatu tunu so se tafora nei tunu umana nei ke lope mo mer tato fa sala longa mer tato por kalame nei fiafi fa ta lo folo ma fa ta va e se tato tunu ia pena e tanora temo sola sau lo ia se tato ma lo fa ngil nei fiafi la tato leva noi le se ia fa la lo fo no swafa po fiena fioanga pe fes como do pe mana não vesili umanga tu mo lo fo ka io lo fo ka o vesili umanga ele amatengar ka ko por kalame wa no sunga defia ja faftai lo sunga tu manvau ja mulo na na saving ma faftai le tatu tu langi mo nei pa no matu mo fie ja mfai foi na fatastasi foi nei fiafi ja fatalo fatu foi le malu tato atu nu Samoa fonga nei fiafi ia o le ngole o ona foi nei tulai o posala o tautor fai ia o nu foi matua o sale longa ma fale asi o le tu tama o ale pata ma va vai le tu tina ia o le tu sei foi mal fafsili ia wa tolu la fa nau ma to lua ia wa fi la nei te mo mo tu ni okilan ia yo se sani tuna faftai ka mai ki mo ko akele posal ele fei posal o sa valima mo mau e avea fo na ne fi le weta ulu so ya savat mo li fa moni anga le so mal fatu le sa ye le sa ningo le sa kilometer fa pui ponga le ya son te me to nei e na fa tino i sa mo ti te tununga o le u to italiu mai po la ta pena to italiu mai ya va nga yo fa moni anga le tu o le fefi nei sa mo fa fonga le tunu sa tatou tala no e te lo tatou por kalami ni mai yaso o mavai atu. Sa lau lunga ile tatou tala no e nisi o vainga o lo a fia ile tunu. Bise lava alo mawhana u tala vau. Tutonu a inga lava ia. A o lo o fo itonu le kalisia. Na tatou tala no lea. O ngā luenga mavaenga o lo tutupu tutonu o ni usila nei. E a fia e fo ile tatou tunu i Samoa. E a fia i Australia. Ma tafa e fia o nei ke lope. Ai le mawhai ele metanga duenga a leo ona whai to atasi ngā duenga. O le ala leo lo ma whaatasi me le whiawhine ma le uso i a posala. Na muli whaaftai le uso. O le iaife o le anganga e fia o ona i le tunu. Ma tau tua i le tunu. E rato whai pitala o le ne whiawhi. Lato watu le vano i le uso i a posala. Se i wha matala i le tunu. O whea o tau tua i le tunu i le ngā duenga. A o le a fo ko ngā duenga o lo whea ngai maia e tau tua i le tunu. Ona yele ni se tato fasili e tau wha manino ai ia vaenga la o nanga wha mun posa. Ja, o le whaftai whafsili, ia. O le no se fil tato tunu, ia o te mine o te ngalue le tanga luenga le o le tau ina o le drugs and alcohol po le avamalosim po le whala au whasaina le la vea umai tūlanga i o le marijuana ia ni nisi whaitatingi o le tapaa foi pe o se upu whaingo whiako nei a fiafi o te mautuina le matu au ofisa le i manukau i leo mamau tele mai tatu ofisa nei ia o lo iei foi nisi matu ofisa i Henderson ia ma le taulanga i le Kingsland ofisa ia i le tūlanga ia le avamalosi ma whala au whasaina po sala o le a se umi
tauno ne au una i le atunu u i le fo i matanga luenga. Ai o hai fo i lingon tanga luenga leo e au una te mini. Whaftaima whafsili, ia o a tō nei le, o sa vale nei le valu tau sanga, talo nau i le matanga luenga le drugs and alcohol counselling, au le ngoa le matu company po le matu matanga wenga o le tupu service. Tupu services. Pea no whaafonga le tātou tunu ni ne fiafi. A tātou tala noa lo i vaenga o le fuala au whaasaina ma le aba malosi. Ia ua whaisi te le o le awhianga o lo awhia i le atunu. Tātou tue tilo le i vaenga o lo awhia i waleanga i ele mana tō tili. E ese vaenga o lo awhia i New Zealand, ese Samoa ma Australia. A tātou tue tilo i le maasina na te wai atuni. I le whaolawele tupu mai fia, Vietnam. Le olo awhia i alo ma whanau wale atunu. Ma waile soifua ia mai o le olo kaina mtanga luanga le o sini le fiafi nei le sunga posala. O le a se a afianga o le atunu ulau tele. Tatu tala noa pe i tonu o le atunu ulau tele i Samoa la vai a. O le a se a afianga o le atunu ulau tele i tonu ni sila nei i whala whasa i nā male aba malo siwa monu. Mana ia whafsili whaftai. O le afianga ia le tangwhina le avmalosi po whala au whaasaina le tatu atunu lawa ia Samoa ia wa whai lava se te le afianga. I le ngata le tangata lava ia wa tangwhina le tulanga ia le avmalosi po whala au whaasaina le afianga le mawhau tulanga le soifua malaluina faltino ia po le vafo le tangata fo ia le tu whaleanganga ma le atua tonu la inga le vā ma tōlua ma whanau ngā luenga ia so se vaenga lava le soifuanga wa tatu soifua neve i teimi wa fia ai e o lava ia peona sa noelo sunga teimi so le tulanga le whamaro pe o tulanga lava ia o masani lava na matu vai yaso taitasi matu ngaluenga mai lava yaso ngafua na yes falele le ngate fo i tatu tamama tina matua ia o fo i tatu fana witi le autalavo ia o afianga ia o matu vai e mata mfai suswani i tatu ngata that's i lawa sila i te tonu lava i o tatu tunu pe a tatu fatulanga le afianga ia tatala no mo fala fasaina o le asa tau tiro po sa tau sila o ai leo lo tele na afia pe a tiro i foi numero lava ia pe a fe ni fa maunga o tangata matutua o talavo o whanau o le ase ese senga le ase ese senga wa manatua e iai vaenga e tutusa ai i nisi o soli ngātu la fono i tausanga ese ai ei foi vaenga i mauolunga i lisi vaenga i mauolano lisi vaenga moni lava whaftaima whafsili o le teimi nei i lo ulava malamlama i tulanga whai numera i lo ulava i whailoa mai fo i nisi fo i matu pule wa silifie numeria wo mai tolu matu mtanga luenga o lo iei lava le matua le mai le tolu sulu matua na ile lima sfulu pe o le vai le wa mamafa lava fola au fasaina o le mafuanga ia pe na silifie ia pe o matua lava ia e foi lava le lalo le los fulu wa mawina i metau se leng wa mafaina o tulanga le fatawina fola fasaina wa foi le ia tal tono foi mafuanga le sai li foi se leng ia ai pe o tatu mamna ia se mafuanga le wa soli tula fon wai a on sai li ia tu o matua lava ia wa tele lava le o mai tu matu company matua le mana ia vaenga le asa ma le whafonga le tunu wa pe a tātou tilo i tausanga ni o tausanga ia e pito sili o na tāua le soifua o le tangata tolu lima sfulu ia kangaka ia le i whaamatala fo i si o kamai o le masoa le whakauinga o le whalau whasaina ia ai mai se fo i le whaonga ina o le whalau whasaina e se tāua o le vaenga le ia tailo iai, vai a sirsila iai sa mal whafonga le tunu. I le ngaluenga o loo whaatino ina e luso ia posala ia malimtanga luenga fo i male tupu services. E se tau o vaenga lea. E iere so tanga vaenga ia.
Awai o whala au whaasaina o lo whaatauina ma whaongaina le atunu. O isi au mafua anga o lea lai una labla veida i le tūlafonu. Mana tua la na fesidi no le atunu o le arso kanga la o mtanga lunga le lo matupu services. E ma fai ona refer Moni la. E ia le avanoa. E ma fai ona ave iai i la tone i la lo matanga lunga ia po la fa la potonga nei Mosef Sosoani. Se ifa ailo le atunu o ani si of Sosoani a o le a fo le a nga of Sosoani le o lo fai e le tupu services. I la to lo a fie fa la fa saina fa mon. Mana i fa sil. O le Sosoani il mato matanga lunga le teimi nei o lo iei Sosoani te totas po le fa Britania ne lo 1-to-1. O lo iei foi matu klupu o matu klupu la i el tatu nganga na lava i Samoa e whatanuina le iafiafi asunga fua le ono le afiafi ana ile afal fitu ile matu ofisa lava le manukanga i vai aso teitasi valu vai aso mai e leilo poklama tuina tuile se tusi e Soswani atu wai tulangi wa leo mafu wai ona mana mil poklama pe o feit sing o le whamasinonga Soswani e sele tulanga ia so matu 1-to-1 matu klupu e tofu foi matu ofisa teitasi e le taulanga ma Henderson lo ye foi klupu ye mfain matu Soswani atu ma 1-to-1 ye e fufu lava foi le sini po fa mo e usu matu fa fini le wa mai foi tausanga la ma faina matu ngalu ya twai faitetinga a fai wa yesitasi wa fingalo ia tu le fa ngaina le fola au fa saina po le ava malosia o matu ngaina fo le po matu ngalu nga Soswani le im faina tini fa mo le a fai fo ngale kipi la le titia o matu tam fai fo le a Soswani le fa mo mana ia e fesito telo la tunu usava la mai e fia maua se Soswani ona o nisi o whaatonunga al whaamsinonga e alo e whaia wā o ngai a fwoi le mo le whalau whaasaina ma le ava malosi drugs and alcohol counselling e lau tilo iei e whaale o toa tele nisi o matanga luenga po whaala potonga o lo iei ia le atunu nei ana fia fina mātou tala noa se tasi o tu whaafine sa iei se tasi o tina matu o le atunu la fionga talo papa sa ia faia le vainga le sa mo fa fongo le tu canceling ai fa fta yo le o ma wa tu i le fa fini tato por kalame o lo ia le o nanga le a war mere le sa we a e wa ku lu mo fa msino wo o mo na faia wa e te le ava no vo le e kaulia i lu mo fa msino o le we e faia le sila asanga e sui e lo bolanga o le tau i le vainga le ai fa fta le fa fini wa le sila vainga le lo o le ma ele ilo e mato o le o faia e le uso ya po sala maltanga malato fala po potonga a o onga nei le nga ka mua sau mo ka ko a wor ko ka ngor fala fasaina lua e fofo ila la fado be e manga e ku kiki la lo fala kiki le mo le ava malos ka kipi a ole nau ta inga ia o ne to e fa nga ina e se ta u va inga ya e o ka u ta o le fefine e fa lo ile tunu o la ia va no e ma fa yo na fa tino ina va inga i la wa tilo mai le fia tau sanga ia na e fa nga luenga se yo o mai le taimini nei o alu ilunga o alu ilano le foi numero la to lo fa nga ina fa la fa saina mana i tele fasili ile tulanga le fola o fa saina familia tul tato no o ngalo tia ole fa samoina le fola o fa saina le meth aisa sa le ia le isa por pi fo ia le masa ni foi na tamina ole se tala fa no ole o fa no moi fo itala fo inis walu la belunga fa numero le lono wina it's tau laban tatu tapim pena ma sa uni tatu a inga ma sa tu no inisia wala foi mfain Soswani i tulanga le walu lunga numero le esa ile ava malos
o lo alu lava le tūlanga sa e le o iesi suina tele. E lo lava vai le valu tau sanga lea. Ia longa wina ia e le o iei lava se o lo iei lava tu whale tonu lea ma whawhitauli le tonu sato atunu. Paul me sili mata ua tu manwa me sili sunga ia po sala. O lo whaatino pea le lako ngaruenga. Wai e polea lava le tau mawhai o po sala ma le mata ngaruenga e tu ititia le fuala u whaasaina ma le ava malosi. Alanga lau kako wa ai mo ka me ki sifuru lima tausanga sifuru tausanga ua tango fia le mele. Le ngatai lea o le whaafai ngō fie langa wo utupe tamaiti. Wo utupe tamaiti pe o lesi le nama fuanga. Pea u whaalongolonga tu mwhaafunga mai le tunu. E ui le whainga ma whaatino ina e po salama matanga ruenga o le ngaruenga le lei. Ina ia tu ititia pita iane. Me sili matau la whaatino ngaruenga mo le sosuani. Ia peila lena e ta ua ia a fia fine. Ke laku ile lika stoa. Laku le siku le lika stoa. Ia ua whaafai fia i e tupulanga. Le ngata foi lea. O le vaenga lea sa o maua le saunuanga posala tumanvau ma posala ne fia. E ile me ta o le anchor management. A le foi no te whaalonga tu foi. E ma whai foi e lau vaenga ia. O na whai se awa onga. E wha tu ititi ai le vaenga leo le whalau whasaina. Ina ia mawhai o na tau maua sina wanoa foi le ile whamasinonga. E alofa kwai mo e mo sesi. La sanga ina ia sosani le o langa leanga kele le wei kako ke mingi tumu va. Ese le tau o vaenga le wei tau o sa umale uso ia posala. A tātou tiro ele o toi pō male sila le tunu. O le sao le uso sao ile aisa. Ia, ka ilo i ele sao le whatau ino sikaleki tulur whafunga le tunu mai si vaenga. So se vaenga la vo vaenga nei pe o le whalau whasaina ma le ava malosi. E iai au na afianga onga lo iai. Mana tua, ese vaenga me ia vaenga i rua, ile tilo a le tū la fono. O le ava malosi, pe ono whamanino le tunu. E le mawhai al mtanga lue ngā leo. E le mawhai e pōsala. Ma le tupu services. Ma isi whaala potonga le tunu ma nisila nei. O ngō whai aku. Samoa, sa lava. E ne mawhai. E mōri e iat kula whonga ino whawhia poko tūlur whawhonga le tunu. Pei tai. Whai mai le tū la whono. E whaasala lea. Wala whasai. E se senga nao mea ngai nua. Wa i le tāu o le vaenga leo tu mai i le tunu. Laua ia ta tau e ke fua inga le iai le tau mawhaina o le ava malosi. I le malosi ke si la fianga kai la wing. Ko mai le whalau whasaina. Ko se kolosi sawa e le se whainonga whisiti. E tau mai ai i. Wai loa i la tau o loo iai lea tamai i le soifua malo loina. Wai loa i la tau o loo iai lea tamai i vaenga i fesoasoani i lea tunu. Wai loa i la tau i tonu le mtanga luenga leo. E kawalang whasalea. Whalau whasainga. Te le i o lea fianga o loo iai. E le ngata la le na. Ai le whaanga loinga ai. Le kele ar whawhitau ni leo loo mawalea. I lea mamarosi. Mana tuur vanga lea lava malosi. Le whamere tū la fono. I le luas fultausanga. I lango i fo luas fultausanga. Le ala whamere le kula fono. E sa langi e sea. Se ava malosi le tino. Pe ata fielea. Le tabali. E se le tāu o le vanga. I lau si la sila i vaenga o le Pasifika. Ia wale o la wonanga. Pe sa oa e leenga o Samoa. I leuna o Samoa. O la sau sila whaatusa i isi atu nuku o le Pasifika mai ia Samoa la vaia o na tatou porkalame mo si o tatou tunu. I le pea e kango fule le whaatusa o le fuai numera. O fea i ei Samoa i le skeiro le maurunga ma le mauala lo polo ngako ku whamorpuli. Kalo whai whaftai ma whafsi. Ia whamalulua su tatou tunu. Ia o tatou fo ilo to i sili fo i le whai numera. Kusa saina noa. So se tulanga tatou tunu e sili a tatou. Tulanga hatia se tali whanonua na. Misit fia sa tatou tunu. O i e whaamaonia i a tatou porkalame i a masani o na whai. Sila foi. Pea na tatou tala noa te leo taimi.
Ia, tupu vaenga i olo tupu te mine apo sala fasa o meiso so pea fai se whamtalanga. Ua talia ma ua pongi sā i le sila mātua ma ainga. Le se ma le so tu la fono le ua fai e nisi o ainga ma whanau. I le whatawina o le whala au whasaina. Ona o lo so songi kupe i me whai rai. E sao? Moni lava. Sao a? Sao li. Ua pongi sā le vai e le atunu. I vaenga ia. O ngā lemanga ia ka whale lai sa ua i whala au whasaina. O le vaenga lea, e whano noa ai. O na a o loi o onga ia. Ua whainga kāno koe momoku a. O lo tupu vaenga le apo salo. Lo tupu lava, O le fesili tele a ia ia hau ia. Ta ilo ia i pe ile ngang wako ile tunu. O le fea e tau. O le tupe vave tele me a fale ta a vale ma me to tino ananga ta e maua le awala ele elea. Po o vaenga ia ai maua lo wa fusisina fa mauti. Mantua i le tapo kala me tumon wawa le fau e sau no. Leo te mana tuana le tapo kala me sa fai. Le whainga ruenga le kari. Le whainga ruenga le fafine. A o vai e su ume maka ukir kupele ave ka maki nge o la tau mātua. Lea sa ili tātala sa wape. E ta tau ona fesiri ngia e mātua. Sa ole. Po fesa ur kupele? Ne lawa... No whamaungia. Le wako e pingi auro kako. Sala la sau fina ngalo. Le, sa o lava sa nuanga, le a fiafia tūlanga i a... Pelo tal masani foi le esta to tunu ia e amata mai tunu le ainga tunu la ainga ma fu mai foi ia winga ma feiunga foi fai fa nau o fai te inga foi vai to foi fa nau i foi nisi foi ma tu le ma tu ma foi ai ono le soi fuanga fai ta wo ta tu soi foi le time le tong ta foi soi fuanga e pe wo pressure foi ma tu ia wale pena sa no e lo sunga tu ma va ia po pungi sai foi fai ma ta i mātua la tu whanau. Ia upe wa suma lie fo i le vai atu ma... I le vai atu i ila mai tā vale ma la e ia wa whengitai ai ia. O le asau sila. Ia. I leo vaenga leo sosoangi e whasi ka kōku. Pea o atu i le ofisa. O anisi o mafuanga. Vaenga mo whamon mo le posala. O anisi o mafuanga nga a makai a. Lua. O ani se mafuanga o fai pea ai le ku ua. Tolu, o ani se mafuanga ua whainga kai o ngā momoku. Mana te le whafsili. O le tali vavea e sa o lava e tele lava mafuanga ese. Le o mafuaina tango fiina fo istasi fuala au fasaina po ava malosi foi. I lo lava malamlama i le valu tausanga i tele i uso matu whafine o vai ei. E mafua mai lava it's tonu le ainga le tanata ono le tulanga le upu whapritani o le stress. Akun mafau. Akun mafau. Yeah, wa pressure mafau. Le ngata le va le whaunga li, le pressure mai ngaluenga, wa le lava le se lengi. Wo loa, whatanu ina tulanga le ngata le sealinga po le whatau ina whala ufasaina. Ao le tau mafa wa ova le whaunga ina, pela whala ufasaina. Leo mafuena o le tāwale, so le tula fono, ma whau popo e fo inisi tulanga tu atu pela le whasi tōlua, wa le mwhaina pūlea, winga ma mea. Se mei la le tatu au talavou. Wa o foi le au talavou tulanga lea wa le lavan mafutanga ma mātua. Wa o le tulanga le la frasa mo whapalangina le lonely. Po ngongo fuko o kasi. Ngā tonu lava, O le eini mātua ia mafuta ma whanau. Whanau lono fo i whawhitauli lai pressure fo i whanau. Leo mafua lono o whanau a mese le tuali. Sa ili le kengi. Yes. Lua connecte le kengi, ma we fo i la tulanga le whala whasaina, whala avmalosi, wa accept la kengi.
ili tamaititi le ona lau mana o mea foi kengi le lato foi tamaititi le sosoani atu foi lato tulanga ia wa tupo mai foi nisi fa fitauli o le oni a onga wa lafi mai foi fa nau I matua ona wa silfia foi I fa nau ia wale esi alofa le ma futa foi fa nau so e tele lava environment social mafuanga I lua a fie foi fa ngai e ele tali tonunga ale leile ai le leima manuia le kalesia kupuola ola I tutonu nuu ma fio anga de sidi e sa mo fala fasa ngai tono se malu ai koi fo ian manguia le mai le ai no ngal fam talanga man tuofo e ile tato proclame sa tato tala no ai mana ye fa so mo sa posala ia o tele famele le tauti nga ona yu tato matua I le fai nga wenga I le po ma le au esa ili se manuia o le whanau e wa avele nau le manuia o le whanau o whaalawelave ma vaenga whaaleainga ma le whaekalesia ma mea ua misi ai lea wanoa e ma futa I mwhanau e usul le lo mokua marko I inga e le iau o lo mo moe whanau tu lo whafonga le tunu ala I forka magiki re kai au lua vaenga wa ye le vangoa I le fialu I le aonga a makalonga le mo maftanga matu e koi foi mai ma ko ngadwenga no mai le ule lava va a le anga se marku me ta mai titina mai la sa lua a le TV o lo penga te fai langi fe kau mai ska me ki le aonga ka ia ko I ai le si farle o le lava le al maftanga man tu orta to por kalami le sa fa tu ina le tunu e nga ku wako o ka fa sa umar fa fonga le tunu a e kalia whaftai a le ai koe whafo I mai whamon wha halu se taimi ia maa futa I le whanau ma mātua o le telo isi I alo ma whanau ia na mātua tala noa o no wala au mai mātua o i se whale tonu o lato winga I tono ainga ma salo o I ai whala au whasaina ma le ava manos pauhan mele manga arka mikiki sometime nga o se kaimi ia mo mātua se tala noa mana tuofo ia o tele se lua tu lau so ia po sala pino ta ua I a tato porkalami e se re ta ua porkalami le kale si Yesu Kiriso lau pa ia so ngatai le ta ua le fia fifa le hainga moni la kakala mai mana o ngarum whana o la se mea o ile o fia ai o la se mea e mana o ina ia atina e le hainga a wako fo I whaukuanga mākua. Paure o le avanoa, e mawhaina wheso o tai ei, mawhao o le mawhtanga alo mwhana o mātua. Wai pēla ana ta ua. Misi roi, kengi ro, social media lo. E kalango aku whai mai o sfulu, kau sanga le la kalango runga kerfung, e le lo fast food, tulu whafunga le tulu, leanga o lo tupu teimi nei. O le sao le ui, sao le whata uina o le whalau whasaina e maisala waleisa. I lunga lo penga tawhailangi. O se lau pa se ngiri sao aku ngai lo whakau fu le whasawati. I se sao le vaenga lea. O lo na winga, pero ta ua le usea posala. E amata tu I tonu ainga. Ai koe I umei I tonu ainga ai sea. E koe umei a vaenga I o pupua ngai tonu ainga. Lau whamtala le whiawhini. O a fianga o lo a fia I a ainga. Pe ao I ngā whaisilo loto tele o le whalau whasainga. I lau a sira sila iai. O le a se a fianga, o a fianga I te tonu lawa I au ainga I lau tilo. Pe wa a fia I le ainga o no le whalau whasainga. Mala manus. Taima whafsili, ia, o le ua manino ne tele lava le, o le vala lava le tonu la inga I le vaa whaunga li. O te tūlanga lea, ia, wa peo na tau ina te misola le mafutanga le wale te wa sioki le mafutanga mātua ma whanau wale te whatanga ina le pule a onga tu fo ia tu whanau le a ona wa mauina wa tu whanau ma tūlanga I le whala o whasaina le a onga le ngata I le whauna ina whanau le a onga ai wa matana
fa solo la nisi fo i fa nau I tonu le aunga. Ia o le tonu la la inga ia wa tupuele vala tulanga le afa inga mai le tanu finga le afa malo si po le fala fa saina. Ia le ngata le soifua malo luina la ia le fa mai se tulo le upu fingo fine ia fiafi. Ia ai wa ti le fo ina tupu fo ni fa le tonu ona a fo I so fa mai ia o le seling ni fo la fa ia la stress fo le seling I shoki aku fo tulanga le o ia pe one vai na o meni tumorva masalo se to fa po fo si vai nga ta o le mato ngalwenga soswani o le soswani atu le fa Britania le affected other o se feitsting a feitsting o ia a fianga I fa now a fai wa fia malama atili matua ni a wale soswani la to fa now ia o le si matu ngalwenga fo ma fia ko isi a fia fo ile la inga tua ia o le matu tomo faile soswani la inga tua ia fa tumina fo ni fo no tanga ia a wale ia malama fo I meto tie matua a wa fo soswani ia no fa now po le va fo tina ma tama tulanga ia si soswani atu fo na ko fingi a inga tatu tunu o faa wau pea mele o le lotu a fiafi. Wa fiel tanto po kala mele ta o tutonu a inga. Male maftanga fa na uma matua. O ngalu waku le tutonu le kalesia. O le mea mongi atu mon vama posala. O I le fa le tonu ai tutonu an ngalu nga le atua. Tonu a inga. Ma fua mai le lei. O maftanga ia whanau ma mātua. Aru wako role le ko kongo ngā ruenga le atua. Ku role upu e toi tau. Whapusa lauro ma. Wan vaenga le tutono ngā ruenga le atua. Whaina I lo ma ngā ruenga le atua. Au ta ua le mele ne ta ua ile porkalame le kale sia Yesu Kirisa lo pa iwa songa tai. Te loe telefoni so la to mfaina faya. Mele ta ule fiafi fale ainga. Ta ua tele. Aile me wakupu I kako fiafi fale ainga tato uie ese me ikalesia. E maua lore kei me fale fiafi fale ainga. Sasa mai lore ko inga. Ile a makanga e a mengea ole sasa ko inga. Mari. Fapenga fut kinga. E sauare kinge se kaur faalinga kan ngot kinga. Paul me maua fanga or fie mo moi. Ale ta ua la utala no fo le marfamanatu. Tu usava no I fanau. Marito. Ta ua tele le tu o le vano I fana. O le so tofi le verso le se mo va tu nei. Tato le ta ua tele le tu fa. Sa oni lo wa fine langa ti peiti las foroile. E tele la na fai mato a fi fale ainga. E tele ana le ye lo wa tali ono ko ringinga le. A lo kapi. No kalo. O mon mato fi la so rudu. Ele ye lo wa tali le lotu. Matua fiafina fai. La solua. A solua. Fai leo lau tala. Ile tae au le aso lulu. A tale fitu la fiafili ila so tofi. O te mana o mia o tō umala. E fai le tātou lotu. O le lotu. Fa sauni la ono le fine ila ngati peiti. Mo le sfareile. O le tāua nai la ia mai tau. Tāua ia lustai. Adidu. A va pe vai mai tamiti fo io la ke savari ye. Fa ngo fie fo savari ka mai. Tar fitu la fie la stofi. O yai umor fa na urfale. Fa ile lotu me masani ye. Ia lo pesiri la. Ko fiangi a inga o fo le lo tatu o tunu o fa me masani por me kar fiku TV. A do ka mikikia I longa pa usisima. Pe on ta we posala. Le alo. Kel fongi mai ai le po atu. Peo I le vai ngala tu mon vama posala tauna. O Yesef soswani mol tatu ai. O siri sa o ai mo posala. O kangaka ia po tangata po ainga le lo afia. O ni ainga le lo. O ni ainga lo. Ka hotel. Mana ia te fafsili o le tali vave a. E afia mai tatu. Pof madia. Pe lotu, pe le lotu. Ya afia uma. Wala no fa fafsili le. Ya. E fa malulu le tunu. Ne I se fina ngalo e tina fo le nei fa mtalaga na fai. Wa avea le kalesia. Ma tofinga. Ma vaenga wa alo ai. Ma fai ma papo puni. E lafi ai.
I soli ngā tū la fono lo o whaatinoina. Upu mongi ia lea. Tātou tira tilo i nisi wadu upu moni o lo tupu vaenga lea. O nisi o lātou o lo tau fia, lo kaina mamolia, ele mitanga luenga leo i le whaatauina, ma le whaonga ina o whalau whasaina. O ka ngaka o loa. O lo i tono lea, le kalisia. Kalisia. O lo nauinga. Pena ta o lo se a posala e fa pe fo lo fina ngana mo so vai venga. O fa fita o lile o lo a fia iso se tasi. Isi o vanga sa mato lo sa mato faia mato ngadwenga sa mato wo e kalesi mai lo. Wo o i kenki. Wa makango i kongo sa ili mai la to e o mai kongo kengingi mai tutono i kalesi. E o wai lana se furu tau sanga i liwa kau sanga wa makanga whaonga hai. Ai sea, wa fu e tiro tilo le tunu ue mama fu ringo ka mekia. I kai wheng sa kula fu. Ai o tu la tolo o feso ni ngā tu la fu no whaonga. Tau o vanga la. O le si vanga pito sirin tau. Se pele i se fiafi whala ai ngō whatino ina i lo ainga. Ai tau ua lo tala noa i le whanau. O a mai leau. O singa se furu mingu kea. E koe e ele kai mea koe apaka mai lea tunu ui mātu e tue tala noa i le whanau. Ala aku mareo leo le whali. Mongi la. A koe whesiri lea, o lan mea ngai ele karango me kia unu men kupu ia ke oi. Why don't you talk to me, ya? Ia la wha whea koe karango a koe lo i eise mawhanga mana. E iai la vanga fu lele le tele na tala noa i le tunu. E siri le pui pui ana i leo lea. Tau tong fitia. Tatou tala noa i tupe. Ia, wale upu moni e le ngā tia le vaenga lea. E wha mauni e le vaenga i tupe te tele o lo maua. O le ase a fianga o le atunu lau tele. I se leni o lo maua, ma se leni o lo whaaru. I le ava malo si ma le whalau whasai. Mana i whaafsili, ia. O le teimi nei, pe o se tali, po se whaasoa maasani lava le i tātou tangata. O te talo no lava i tātou lava i se tātou tunu i whaasoa mai nisi usu ma tu whaafini. A tātou talo no le ava malosi, ia, o pe o se tala maasani le, po se excuse le, ia, e whaapea, ia, e kaungofi, e kaungofi le ava malosi. E le ese wha le tonu le vai. Ai, i le toe whaasoa ina pe o se pe o koe pākeki inga me se lini tōna inga. Ia nā pe o toe malamlama ati le uso le po tūra vine. Le titi tupe le o whaalu tōnu la inga. E whenolo la whapea mai nisi uso e wa uman kongi uma pili ma me tā ua tōna inga. Ai pe ta, ia, tō tele lava uso o mai poklama, ia, o le whaasoa lava le ma fuena misa ma tupu e whale tōnu la inga. Ona o le whaonga ina mua se leni mo tūlanga ia. Ai wha muli ei me tā ua le tongi ngā pili ma me tau mawha tōna ei. Waru mua lika shop. O ki pākiki ni wāri. O ki pākiki, ia. Tūlanga ni kālesia, ua o ke fwoi sūrua i ma tūlanga pāpea tūlanga rā lofa ma. Ai, au mai loe tūlanga le whātustusa le eisa ma whola au whasaina. Ia, whai lawa se te le atultupe whaalu le vaenga. Ia. I le ngata le te tupe po se le ni wa whaalu le vaenga lea. Ai, ia, ua toi valvala i fo i le mafutanga le matolo ma whanau ma toi tupo i fo nisi a whianga sili atu. Tawano o whailo i le atunu. Ina ia se ata fo le sila i le atunu. Ia, o la o le tala noa i le ava malosi. Malanga o le ua i loa lau tele le atunu. Lava malosi ai en whainga la kuwhara lo whatau mai ai. O le fuala au whasaina. Kare whakaika. A whai e 5 kilo le au mai e whatau ea. Ia. Ngā o se numera e whatai tai ei. O le ngā 5 kilo la sau loe fier kau e maua ko 5 kilo. Man, te mi nei wa o lava le walata la le afi. Te seria. 5 kilos in dollars e fia. Oh no. Millions? No, lunga atu le afi, sorry. Kad wharika. La tātou whaonga ina se tau ngō fia laka mai. Kasi le kilo. Ia, 5 furu afi. Kad wharika. O le tangata lea e whakawinga. Hau lea e whakawinga. Le whakawinga ia whawhati tai o lau kama whakau lea. Le whaonga ina. E whakau e leuso ia posala. Ia, penga o sinka mai pepa foi pese lau kala pe 5 futa la.
Le wa makanga ye le afai na I a posala. A wai le lavar kasi le I a posala vai aso. E uma ia skala fa kai di masera tu pe posala le o mingi mai ia. O a ule se la ina le aisa. A fai e limas fulu afi. Le tupe le mau wala aisa lea. O le upumoni. E laki pea a kosa ulus fulu afi maua. Ekipi. A venga kurus fulu afi tangata moni a onga aisa. A o mai la le sa idi. E mua maua posala le faunga. Ka ue posala o a unga whakaua. Ai fefea ue ta utangata I ona le. Onga reis. Aisea. O ngai fo I mai lea kaka le unga le isa. Mua. E ono a whaina sa unga le mua lo ainga. O ngā loka leo la ia leo a upo le fia kausanga. Alai o la tangata le ia. Le unga le isa. O le whanonoanga. Ma upu stu sawa. O le kangaka le loka so. O le Samoa. O le kangaka le tele na whaonga. O le Samoa. Ma ne ke karangoa winga le tātou la vātunu. O le tangata le o naina. A le se pālangi po singa. O le fisidi. O ai le manguia. O le tupele na maua ia. Ka le whakaikai pe se furu afe. Le na fsosoani e whakau e ka vale se uka maa e fuile le po o angi mea fale. Maua ni mtanga luenga le loko e mingi marku pen ia mea fale nga. Koso uma ni mtanga luenga leo. Alua o fal pui. Ma marfa salanga o posala pe faifuisi anga luenga fuile le faifu le ia ai aunga o ngā faiso o yon fal pui. Alai kamisoro kakadem fero isolo I feo o akungu o laulangi lea ia. O le whawhangu I le atunu. Ua kaunga ko whiala. Mungina. It's about time o le teimine ua tau ona whiala le atunu. Ala mai lunga tātou te tilo. O kako ule ngau I vaenga rea. Mungina. Ai o vaenga pito sili ana ngonga mwhale tō. Le uma mau soifua alom whanau le atunu. Le wai uanga le iloa I le sisamo alo la va. Ma le sisamo. A alfisidi. O fea o I le lafi kangaka leo ngai ia vaenga ia. O le fautuanga mātua, e kāreisia, whaala popotonga, tala noa I aloma whanau o le atunu, tala noa I le tātua atunu o lautele. O kako ule ki ngā inga le vāenga. E vavere kupe, ai vave foi ona maua kako, ai umila le afianga. Te leo le afianga le vāenga. E risi vāenga o te manu tātua teima. E ieri saumar whaafunga le atunu. Le sika mai whaale kongu le ia whaale o ano I le atunu. O le neng sa le ka kako ua. Ma le kako vaenga fuile le ua le au mwir sikaliki, au le vape. Se ie whamatala ma whaala wiloa I le atunu. Le a whaina. Ia. O le vaenga le o le vape. Ma le vaenga le ka o le neng. O le asau whaingo inga wasa bo le vaenga ri. Whaftai maru shafsili. Il teimi nei, ia mana ia pea o le lo suenga fauna li la tomo fai atu I neva ia so le ile nei. O la ufa matala I le atunu. O le vaenga lea, si ka mai whangu a whapere umi. E stainless steel, e ua mea whafu. Ai ai ka mai mea e piko runga ki kango e whaapu. E tele na whao ngāia I la tau o lo whaia keke. La whai keke. Pero le whangai kia. E le whangai na whape ula. A e whai ei lea. E whai ei le for baking nga. E whangai la tau ia. E whai ei le whamtalanga. Le aisi nga. Le vaenga le whai ei vaenga le. Oi. Wo ne mana moro Samoa ai ula. Ai singifi. Tulau le upu whawhengo fie. Upu sa Samoa upu whawhengo. Walele ai. So kango asu ele atale watu le tunu. E tā ua I le whaperitania their cylinders. O leo uwa ai te mini nei sau. Na a mata o whapea. A whaia sila le tunu. Ua o le waka aki kia sori runga wala. O whapea whangu. Jore. A ua iai male ngutu tulou. E mawhaianga kanga o omisa I whafore ke sira.
Se e whaamatala le lau kanga tu ele aka. Ai se e whaamatala le atu nuu. Le unga o vaenga e unua awhia e soi fua malolo ina. Ma le mawhau whaman mule. Ono vaenga le ma le vei whaman mule. Whaftai. O le tūlanga le nangs po le cylinder le otau ina le sunga tūna mawao. E moni lava. O le tūlanga le ua tele lava fo ile le autala vau o lava le whaunga ina vaenga ia a me se fo ile vei. Tele lava a unga o lava le primary. I le tausanga i le au primary school. Ia le ua o e whawhitau le whaunga ina le vaping. I mai lava su inga po whamamaunga i teimi nei. E moni lava le o tutusa whamamaunga i le vaping ma le kapaa po le cigarette. Ai o iei lava le taltununga mai fo mai. O lo iei lava le awhianga le whaunga ina le vaping i le soifua maluina le tangata pia whaunga ina. So, we manatu nisi lātou ele ese whaale tonu e pia whaunga ina. Ai leo manino lava mai suinga fo mai. O lo iei lava soifuing a whianga le soifua maluina le. Man fo whau fo ele tūlanga le o lava le tūlanga ia le ngata le nangs. Ile tūlanga i wa mata na longoni nei leo. Po le vai atu i la foi hallucinate foi ia vai atu tangata ia ai le uing tangata o matan tal tanoa ia o le fa fita uli la tangata il tulanga le longoni na leo o le fa no ina le i le faia le ni tulanga unsafe le o le ia pela fitinga ni upu feng fia se tu lo le pule lola ia pe o se tulanga fa fita uli te la va nei te mini ile ngata nei atu ai o tatu atu la va ia Samoa le awhianga le mawhau. O le vaenga lea. Yo kere lope ke si da fia mai le vaenga lea risau. Mauole. Fōringa nā kamala kiki ngā. So i titi le aise paka ta alo i New Zealand nei. Wale o fōla kamala kiki lea. Peita. Ia. E iei ma le si whangu la poa. O ngai ke si da fia. E si da mai. Maua. Pe ona tā ue rau se a pōsala. E ele kei mea ngofo whaare ska karkara kangoa ia. E ele tari mi ua iai ia la ngona fuire le pe ia la family ska ka alu le fasire rida. Alu e kalepe de fal. Vaenga whapena. Ma wo oi le vaenga ua iai ua mga olo e pule lo se fua. O le a afianga le na. O le whaingo fio le media tulur whafonga le tu. Nga o singa kama i whaua. I kama i whangu la itia. E whaapūwe. Ai whaunga ina. E tau mai ai i. O le ke lei o le avanua. E a awhia i alo ma whanau la iti a onga. I le vaenga lea. O la o whautuanga i mātua whaamurumuri. Siaki ako le whahau. Vai ato a onga le whanau. O ngai ofi kongo kama i kanga. A whai e te siaki ina ato po o la ei o le whanau. Po o alawa vaenga o lo atu mai la tau i la o ngā peo fo. Ai mauai. O te tauna e tala no ia po salaman tanga. Se fe soni mo manai. O whangu la po ai. O le la po. O le umina whaonga o whangungi. Ai ua wholai le awala. E te alatu i le state i kei mirikaya. Na umalanga mai o ina mātou whaitui o Tara. So le skai au. E whawhangu. Wa ka vale tu lor whafonga da tunu ure mo la awala. Wa whinga nga umang whaonga velo i whafonga. O le whautuanga tala no i le whanau awala atou te piki i ngā whangu ia. O le vaenga na, ke le ko ke le la tunu sa le loa i se a whainga. E le toa tele o le tunu la tau te le oiloa, le a whaina, ma le onga o vaenga e ono a fia, le seifua malo loina, i le ngā tele ma whauwhau. Ia au le tino fo, ai ko i o i le keimi e wha tino i soli ngā tū la fono i la tau nei, ono le malo si le vaenga le. O le vape. Ua ia se popolenga o le tele o whaia onga. Uno lo o atu whana ma watu te tonu le. Tonu le au. E tā ua le vaenga le amatu e sila totoa i e wha mautino. Ia walu pumoni pe ona tā ua e leu so ia posala. O lo o iai wha maoninga, masu inga. E iai le a whaina le soifua maloloina. I le vape.
O le fautuanga le tunu fa mo mole. A fai ke sila fia wo umalau ve. Ma ise no fuanga se la pisi tongi fa le e ma ke. Ma tia ia i tulo. O no vaenga le wai. O fola solo la wala pe yo pe yo Fukushima isi vaenga ia po pe yo wala pisi ai ele te me o ko inga ka ko fanga. Ku akula nga ku pikima. Ma fa ngai. E ai le ata le no tiri le lungo ta Facebook. Fa ali mai si alo la titi pe o ke masa salo si tato tunu isamo. O lai u le vape. O lai u mali piki. O le ice block. Ja. So lai Mickey le ice block. Yes. Koe Mickey ma le vape. Ele o iai se asu o vai aku iai. Ai fa mon muli. O ur fa masani al fa na u vai la. A wai o na masani el fa na. Ele si kai mela ku kam ki la ka ki mai awal. O le si ka nga po upa u mai le ta vale ala ia. La kunur kam ki ya fa nga sa ole. Mai ono a fi ile ia le so fu malolo na mar sa ngole mo na ta tu fa na. Ese ta ur vai ka ya ona o la so ya ese vai nga te fia fa so ai. Nau le vaenga fole le tumar vau pe ona lua sau noe le vaenga leo le mataala ia le tātou atunu. Pe ona sau no. O le awa e whaatau mo le whaloloa. Fuala au whaasaina. Sau sao ai kuoro whale. Lai masangi me ale me kongoro whale anga kere ilo. Mataala le tātou atunu. Wai le mawhainga e laku whaakau mo se fuala au whaasainga se whaloloa. Ia olo na winga. O le pia, e mwhainga mo mo le whalolo. O le eisa. Ia ngai ke mo i rungo le eisa. A ngai ke leilo. Longo winga pe. Tāua fo le vaenga le tumon vau na eisa no i. O le a whaina i o tātou ainga. A o le whai e whanau. Langa wai i whanau lewo tutupu. Le ana tupu mai masalo po le lima i le ono tau sanga le tupu mai mangele. Tūlau le. Ia o le a fia i o le tama le fine le kengi. Ia au aku le kengi e su e ure isesi le mawalo le umali urtina sa wingo na i vaenga i e te tau ona matala i tātou Samoa tumar vau tau ol vaenga le malmanu tātou taimi uso ya la sa fol sanga muli le tunu se vaenga la au nanga e te fia fai loa i le tātou tunu ia ele ia fer tātou por kala mene fia ai le fai winner tātou por kala mene si fo ia au nanga ma fautu anga fo i le tunu o lo a fia ni vaenga pe on tātou tara no le fa mon faftai lo sunga tu ma vau ia masalo se upu muli fo i mai le au ona fa tova ne fia o le sit fia lava le sato tonu a fai lava ua mana o mea lava se so swani nisi fo i tonu la inga ia manatua ia matanga luenga lava le matu ngalue tonu le te fatu ora mo sit fia ia e confidential lava pui lava mata upu uma lava e fito fa soa mai ele ei lava ma le ei lava se tūlanga e mawhaina like a kui whafo i nisi le tūlanga ua tō su mai ei ma whaaso mai fwoi ma talosanga ina i fwoi le so swani se mea wa inga tā ua tele lea a mese lava tato atunu e whengo fia lava na like e tō a pia se wa inga tā ua lava lea fia whailo ata mono no siri fia ia confidential lava tūlanga uma lona lua ia pena tau ina semi sola ia ele lava se si ato toa nei a soifuanga nonga no wina ia tato mamlama ia o le tute whapitoa lava lea lea tua o le whamasino ina lea i tato lava ia taito tasis lodo wina sisi tu ia e leo se tute lea po sala po nisi il matua waenga o le whamasino ina lea se tasi uso po tina po se tamaa foi po whanau foi o mai foi tato tanga ina so swani o le matua ngaluenga tonu lava o le whamanatu o le whamanasi au o le so swani wa lava i tūlanga wa mai foi matalo sanga ina i foi le soswani ia ma le vaenga muli ia o lo matala lava mato o ofisa mo wai lava sesi mana mir soswani ia sunga fua ana ile aso freile ile afa le valu taiao ana ile lima le fiafi ile ngata foi luna telefoni ile o iva le mato numero o iva valu fa lima tasi valu tasi o ole o iva valu fa lima tasi valu tasi o lo i ava no e mato wasunga fuana e as freile ia ai toe
whaftai mo nei avano mātungu whia mwhai ina tuina te fwoi se leo whatau waa le au ona nei ia whamanlua te fwoi sa tōtunu ai e fwoi se leo whatau waa le au nei e whiawhi ia la whotunu le ngā e whanuia tele le tatu a whiawhi nei. Thank you so. Tā ua le vaenga lea. Mani. Olo o iai le fsosoni. Au tilo si o tātou tunu ui Samoa. E tate misi alofo i lea tunu. Ona e leo iai le tele fsosoni leo leo mawini usila nei. Mua. Olo iai tamari i o lea tunu. E leo se a posana. Olo iai alo ma whanau o lea tunu. Olo i tutonu o matanga luenga mwhala puputonga ese nei. E sa ili e se fsosoni mo oi. Ai le i o i vaenga pito si leo na whainga tāo whaafita auli nei. E ono lokai nei oi matanga luenga leo. E ono mōli ai oi. Lua. E ono maure soifua mana matia sa ngale mungolo ainga. E se tau o le vaenga lea. Mana tua fo i sa umar whaafunga lea tunu. O le vaenga lea tila tātou tala no ai. Whaasoa i se tas. E te tali tonu wina. Kwa le mwhai e po salama unga ulu whasala unu Facebook. Awai, umangara kunu ma whasala unu Facebook. Ai maku unu mor whamsingo ngā mori o maua. Ine, e se le tā ua. Peon tā ua lo se a po sala e le paia se tātou tinu. Ele ai se vaenga, mātou te whaamasini o ina ai oi. Pe a whai e te mana mia la mātou fsosoani. Ele tupu services. Ma so o lava se whaala putonga le neia tunu ia olo o ngā lua e lo tātou tunu. E le se vaenga whaapea koe au ki sau i langa o ke whaiwhau. Au ki sau i langa o ke re luku. Po wai lava olo o mana mia le fisosoani e ta tala le whai te to. Lua o a vaenga e te tala noa ai i le uso i a po sala tuain ma le tātou whaala putonga. Po o nisi fo i mata ngā luenga le malo. O lo ngā lua le tātou tinu. E le upu whaaperitani, it's confidential. E le ma whai ona whaalau i loina. Ia vaenga o lo tātou tala noina. Aisea, e tā ua, ia lo saunga lemu. E le ngate le vā oe ma lo ainga. A le vālawa i o oe, ma le o whai ngā luenga e tau, ona maua le fsosani. Le ua watu tātou numere nefi a fio le o iwa, valu whanima, tasi valu, tasi o. A e vili atu a e tali me se masingi pe tali me se tasi. Tu usau fe au e te fia tala noa i le uso i a posala. Pe a whai e te fia tala noa i laulavanga ngana. E mau le fsosoani mo o ona toi wha fo i mai lola i ele o le wala au. Mo se fsosoani mo. E ne fiafi mo li whaftai lau sunga sau. Wha perta ato wali se whasara lau ne fiafi. Ona o le avano wha aroso. Ta uso tu ne fiafi. Ia mai ia tau nei ma tato porkalame o ma tu la fono. Mo li whaftai lau ona ngai tato tunu. Whaftai i le tomai foi o le malosi i le ngata le tino o le mafau. O lo fsosoani le tato tunu. I vaenga o lo sei tia i le ngata i fuala au whasaina. Ava malosi manisi lava vaenga o lo a fia i tunu a inga. Ia, ai whamunia le tua. Whaftai. Mo le malosi le tino. Ia o le mafau fo i male nganga. Ia ua fo i le tautoina o le tunu. Tato numera masani? Tas o le tato numera le mawelm tanga luenga le leo. I se wharavlewe whafo se ilo tupu le teimine nei o le matia le soifua whaaleanga ina mea tōtino ia mai se o le saunga le mua le tinu. Tasi o li mora tātou numera le mawhena whai lunga le upenga te whai langi. Whai o fwoi na whai lunga le tātou telefonia li po tia ini se o vaenga e te whia malama ai. Po sau whasea, po se vaenga fwoi o lo tupu tonu o vaenga o le tātou tunu o lo a whaina e malo ainga. Ai le o se wharavlewe whafo se o lo tasi. Tasi vatasi o valu whaiva. Maua le tau auna whatau wa se o lava se taimi tali o mana onga le ngatai vaenga o le tū la fono a o laua ia te tau ia o tātou maua i ni sira nei whamangalo le atali whamangalo lo maa whatau wa i se au au nanga o le tau tamari i lau sila ma lau whaafonga ne fiafi poto le tau tai ia le atoi o lona sa te lu taimi ia whamania fo le tua lau sunga ia ta pena tu fo se taimi munu mai whatani mai ainga o sa ori i whareri
Whamni ele tua tātou tunu, mo se vai asa fiesia ma le manuia. Tātou te wheloa i resi roa vai asa o la e ne mai ai. Ai la tātou te wheloa i ai, te whātino lau o nanga i le tunu ala nei taimi, so i fua me manuia. Moni e tele nea fiafitu malvawa, me se leo sa posala, whaftai fu mo lau au nanga, lo whale atua maua pia ia na tamai ma le lotu tele, ia ua ia le tautua mo le tātou tunu, tātou tue wheloa i le silua vai aso le lofo meranga leo le tu. Ia, mangkua whala au tumuno. Pra mau e whai whala au. Alo watu manuia nea fiafi, wasa fua ia. Yo Samoa ua whangai Mawe ngā singa ua tau soa Ua tā mawo sa tau mawhai mai le nei ua Whamalo leu tamara topa Le whamoe moe sala wasia Loa taunu O le ngā au o le ona So fua ole sami Te lo mai ani mano si ole batani O atunu pale o seitu I ale peti nei ai Mama se avenga pe ata polo polo le bafata se Tatina pe ani fia te ko afae aina si atatu aturu Wale tu anoina ne ala fole tu tu Ai soi ai te fai upo Ai apo ani si atatu anaru Mana tu afae le tawai e mama e si ona so fua ole sami Sei lo mai anima no si ole matani O te nutele e a sei tu I ole petine ai Mama se avenga pe ata polo polo lima fata Samoa e mana tua O nai leo leo ana I noa I le kui kuina O tau ala la whana Ai a o atu sui suena Aua e o soi lo mita E ngalo ia o e lei o fipe a polo Penino tia fau, taurunga toile, tautua, sunga le limalu le malo, tuman vau siki a siu. Ia, mai le matanga ruenga o leo leo, whaatase fo i maleu so, ia pusala, ia mai le matanga ruenga o ila tau, e so soani mo le tātua tinu, ia la lei fuala au whaasaina, ia pore ava malosi, ia, a whapea mo mia le so soani o iwa, valu whalima,
tasi valu tasi o sa o le numela na la o pepe ia pe ona au mai le nei fiafi ia nga leile tu o te tali watu mo tamalawa ua fatasi mai ana au na fafiangainga ia wale tato por kalame pe ona ia ile tawalunga ia o le nei fiafi o le taimi ia o le filfilinga ia pasta ropati tumapu le ngata fo le pasta tavita levuka ia mo le tato por kalame pe ona ia le tato whamalosi mai le fionga pa ia le atua ua mai atu ia le porkalame mai le sunga le li malo malo so swani mo oe ia i le tula fono ia o le nei lalo langi wa tatu iai no fatasi mai ana ona whawhiangainga so swani mo oe ia i le upu whawina le atua ia wale tatu sa valinga mo le nei fo isoi fuanga o si mai an whafonga. Ai o tu ina naunga o le tino na fete e na iai ke reiso a o le mana o lona anana wa sui ai le nei o lana a o le mana o lona anana wa sui ai le nei o lana Leva ai o tu ina naunga o le tino na fete e na iai ke reiso a o le mana o lona anana wa sui ai le nei o lana a o le mana o lona anana wa sui ai le nei o lana no atu o ta wa manatu o fai le mala o le koronga o le mawai o se salotonga ya fai nei noa o sau filiga e o lai o lou aina o Yesu o ia o le ala le upumoni Leona o Yesu o ia o le ala le upumoni ma leona o ia la mana feta lai o se fa atua mai Wila ba ina oti Olona alofa e fa amaoni Olana uku o le pelu O le afi e makama ai E o olona marosi E fa atoki nalo ai se oni E o olona marosi E fa Ia, mi ia Yesu nei foi mai ngole a fiafi Samoa. Ia, mai nena foi mai aso. Ia, se ia tini tonu mai foi nei foi mai ngole nei foi a fiafi. Ia, mi ia le atua i lana tausinga malana leo leo i lau tau soifua. Ia, e me se foi so ma fa tau wa nei foi mai ngole fiafi.
Yesu le fo te mo le fo ia va no taua. Ia mo le whawina o le nei polo kalame. Ia o le taimi o le whiliwhilinga. Ai mana ia whatanga mai su taimi sa mo le fo vaenga le fiafi se whaise tātou te talo. Ia ona whaua o e fo le tātou polo kalame i nei fo i vaenga le fiafi. Ia vi ia Yesu. Mātou fia lava lo mātou tua e whaafo i atu ia te oilo lava vi inga i le au noa. Awa o e lava o le atua e ona le vi inga, o e lava o le atua e o le vi inga, o e lava o le atua e pale o le vi inga, e ono mea lava o e le atua i lo lava vi inga, mātou te vi ia la o fio le nei fo ia fiafi, awa o lele ua mau atfo le malama le nei aso, le fea ngai le atunu i fea au mga luenga, i whaiva alo whilima i tofi matiute e mais fo inai whanau i a onga, ia le ngata fo i leo le lo le atunu i so se whaiva ma so se tofi sa iai le nei aso i mais fo nai mātua mātua le lui fo le malu fale le ngata fo i leo le au whainga aluenga le atua ma fale tua ia ai mātua te whaafitai whaatasi atu le nei vaenga o le afiafi awa le wai u le nei aso i na ua po ia manatu fo i matali tonu o malu pui a pea o le tapo inga malu o se o mātua atunu i ona tūlanga whalupe mātua whaafitai atu le atua le ola whaafitai le malosi, whaafitai ona o lau wha malolonga i ala i o wha lava ke riso manu malo i le Santauro, mātou te vi i ai lau whione fiafi mai le nā fo i vai aso, ia se ia tini taunu mai fo i le nei fo i vai enga o le fiafi, o le aso mua fo i le nei o le nei fo i masina, lo na fitu o le tausanga, wa mātou savalia, mātou te vi ia oe le atua, i lau pui ma lau leo i lava ina mātou langona fo i le malulu, e le ngata fo i le alo mātou tua le fisuia inga o le tau, ia ai mātou whaaftai atu ia te oe le atua wa oe lava le ali ia oe o lo mātou wola, oe lava o lo mātou malosi, oe lava o lo mātou wha malo longa siri ese, le atua le nei fiafi wa e sira fia lo mātou tua, le mātou mafutanga le nei pōmasi o mātou watunu, ona o le lufi ina o lo fina ngalo, o awala wa e whaailoa mai ia i mātou ma lau tufa mai, ma whaali mai ia i mātou le atua o awala e auna mātou whaia, o awala mātou te manui ai, lau ta talo le atua wha mole tauna ia whaonga ina o au mea whai ngā ruenga, whetalai o ea nganga pa ia le nei pōi maria i o mātou loto, lau whaau unga le iesi o mātou atunu, e masifo i ua nei ma le au auna i aropati, ia ta talo le atua i anga le nei, anga le whaidusu i a sau mātou mafuta, i le nei fo i pō, le atua lau te talo le amatanga le poro kalame, se i o ilo na wha i wina, fo i atu i ate oi lovi inga Yesu le nei a fiafi o na o lau suafa ia ua mātou ole mavala au tuai. Amene. Amene, ia vi ia le atua sa mon ni fui vaenga le fiafi, ia mani na fui vai aso. Ia se ia tini taunu mai fui ni fui vaenga le fiafi, ia fia whatalofa ma o folofatu. Pa ia lasi o sio tātou atunu i tupu mai o le atunu i lau whai uta ma le au whai tofa. Ia o maunga te tele fo i se ia pa ia le au tinifu. Ia vi ia le atua le nei fo i vaenga le fiafi whatalofa atu. Ma alora so i fomuria ma alo fo le tau ata i au na le atua mo tofa le tua. Ia ma alo fo le ngā lulu e so se kāle sia ma so se vaenga o le lalolangi o au mawai manopia iai. Ia ona o le tau suina o le puvai leola. Ia po le tala ina fo i o le upu o le atua po le fina ngalo le atua lone mala wina. Ia fie whatalofa mo folofatu. Nai mātua fo i le latu fo i avanga tau. Ia whatalofa mo folofatu pa anga masani fo i al polo kalame. Ia o mwhaifo na mai mo mai. Ma te fia ma le sunga i aropati utumapu. Na ia fiafi ma te whatalofa atu. Ma lole so i fomluia. Ia ma lo fo i le tau a taivi. Ia Yesu whatalofa o le sunga sau ma futa ne fiafi. Ia vi ia Yesu. Le ne ia fiafi o le atu inatu le sunga i aropati. Ia o tape na ina fo i sa tātou ma tā upu le ne fiafi. Ia tātou te whaasoai ma tātou whalongolongo. Ia pese a fo i le fina ngalo o le atua le ne fiafi. Ia vi ia Yesu whatalofa o le sunga pati ne fiafi. So ia malo fo le tau atai. Ia vi ia Yesu. Raisa lo. Langi mama i lau sunga le whaafea ngai. Langi mama Samoa. Pa i o le tātou atunu. Whaafonga mai. So se tawha o le nei ke lope. Ia ua vasi ngā fo i tātou le tu e wheloa. Ia ona o tūlanga lau fo i e pei ona i ai. Ngā lulu e ai le fina ngalo pa ia o le atu. La tātou wō le tātou tusi o no le tātou taimi. Praise God. Praise God.
Na maua tātou ma tā upu tātou tala noa ma whaasoa le lua le tupu ma tā upu e fitu. Lua le tupu ma tā upu e fitu. Ona whai atu ai leo Elisaia. Whaalongolongo mai. Whaalongolongo maia outou i le afionga a Leova. O loo whapea o na whetalai mai o le alii. O le ituaso whapenei a tae au. E whaataulia i le whaitutoa o Samaria, le sea o whalaua le lei i le sekeli, e lua foi sea o karite i le sekeli. O Elisaia, o le tangata o le atua, Elisaia na muli muli a Elia. Praise God. Ina wa ave Elia o na whaamanuia lea o le atua ia Elisaia a vea foi o ia matangata e whaali i ai le finangalo o le atua ma ave i ai a fionga le atua mo tangata i nawa taimi. O to tonu lai i lea i ai le mata upu lea o i Samaria. Le tupu ai la le vaenga lea. Na ave ai le fionga le atua ia Elisaia. E le o se mea na nofo Elisaia fai. O le afionga o le tala le tuspa ia. O le afionga le atua. Na feta lai ai le atua ia Elisaia. Praise the Lord. O le afionga la le atua. Telu ai o le taimi lea. O le taimi le o le onge tele i to tonu o Samaria. Matua o a Samaria i le matua onge ngata onge. O le taimi le i le onge lea sa whataulia pena whatau ai e Samaria le ulu o le asini tulou. Amen. E le masani Samaria po tangata Israelu e ai le ulu o le asini tulou. A ua o le onge, ua matau tia le onge. O na whaatau lea. Lua, na whaatau fo i e tangata, pe whao ngā e tangata Samaria i le taimi lea, le mea ta o le kape le kurio, o le winga o le mea lea, o le tulou Samoa ma le upo o le tualanga o mea o le sau tonu o le tusi. Amen. O le whiau o le lupe. Ai le ulo le asin. Ai le fe au le lupe tulou. Na o ali tangata na ai. O le fesiri ai sea. O le se me tua i ali tangata o waongi. Amen. O le se mea e tali ai le ngā lala ma le fia ai o le tangata i le mā losi o le ongi. Ua matua onge le no. Lea la a o iai le nuu le onge. O le i le nuu le tangata o Elisaia. O Elisaia o le suli o le atua. Po le tangata o le atua. Ona ave le o le fionga le atua ia Elisaia. Feta lai le atua ia Elisaia. Elisaia fai atu le nuu. O le aso whapenei a taiao. E whaatau wai i le whaituto o Samaria. Le sea o whalaua le lei. Amen. O le wheau mai le atua ia Elisaia. Elisaia i le nuu. Pei ona iai nei ona po. Whawhengainga po whai wheau. O suli ia o le atua i to tonu so se e kalesia. To tonu o nuu. Amen. E iei suri o le atua i so se nuu i Samoa. E tā ua o whai wheau, whapena fo i New Zealand. O lea lawa ave le fionga a le atua. Whai mai le tala a le atua ia Elisaia. E whapenei le aso a tae au. Le itu aso a tae au. E whatau lia i le whaitutoa o Samaria. Le sea o whalaua le lei. I le sekeli. Tasi le sea o whalaua. Tasi le sekeli. Whafonga i ei tātou.
E lua fo i sea o ka rite, i le sekedi, o mea ia le la whakau kai au. O le whetalainga le atua ia Elisaia whai le nguu, kai au, whaatau le sea o whalawa, whaatau lea ka rite. O mea ia la maua tai au. He a ai ai le nuu, ai sea, i le malosi o le ongi. A le ua sauni le atua, e ta pena se mea ai, mo le nuu. Whafafonga tātou. E leo saungi Elisaia e whaise mea ai, o le saungi le atua. Awana i ngalo Samoa ma le au whafafonga i le pole ni. O loo i ai le atua o le langi. Amen. O loo i ai le atua o le lalolangi. O loo i ai le na whaia tātou. A tātou no pia i le lalolangi. Aua nei ngalo. O mea uma ia iai. O le tape nanga le atua. A tau no te whapea mai leo lo wa malosi ngā whainga luenga i. Ia o lo malosi. Sa e whainga luenga. Alfe siri. E mai whea lau malosi. E iai sau whale malosi. E iai sau whale, e sa palai mai iai le malosi. Tu lau, langa le tala noa i le mana. O le tala noa i le matautia. O le tala noa i le ofofongia o le atua. Fai mai le atua i seia fai le ngu. Le aso tae au, fa penei, e fa tau le falawa, le seo falawa. Tasi le seo falawa ma le karite. A e lua, fai mai e lua. Le mea nai sa wai. E lua foi seo karite i le sekeli. Longo inga e lua karite i le sekeli kasi. A e kasi le seo le falawa i le sekeli. O mea ia leu fai le atua e le seia fola le ngu mea lea. O le mea aila le ngu kai au. Kai au whaakau le seo falawa, whaakau le karite. Whaafonga la Samoa le whai upulo na lua. O na tali mai ai leo le tasi ali. Sa to o ai le tupu i lona lima. I le tangata o le atua. O whape mai. Whauta mai. A whai ai o wani whai to ai le langi. E longa e ai o le namia. Amen. O na whai atu ai lea o ia. Whauta mai. E te iloa ai i au fafonga. Ai te le ai. O le whai upu le lua. O le tangata na whaalongo i le tala Elisaia. Amen. I le mea e tupu tae au. O le tangata lea. O le tangata le whai mai, o le tangata le whai mato o manga o le tupu. E to o le tupu, le tangata lea longo winga o le lima kau makau o le tupu. Le kangaka lea. Le tangata lea lenga whai langa tala. A whai e lea kua se whai koko ai le langi. E ko uruma iei mea ianga fola le whai muamua. Amen. Whai mai la le tala le tangata lea. Ai longa Elisaia e kupu na ngā mea. Ai longa e oo. Ai longa e oo ngā mea. Amen. Whaafafonga Samoa. Le tangata e tu au tafo le tupu. E tau tala i lea. E tau tala i le taritonu. E tau tala i le aio se mea. E tau tala i le whaatua tua. E tau tala i lea. I le mautinoa. Ai kui au kafore kupu. Amen. Whai mea o le tangata lea to tao i le tupu. Lono winga o le tangata lea e whaatua tua i le tupu. O le ale me whaalongo le tupu e to tao i tangata lea ma whai ai. O le mele le o whaalongo la laka mai a ka ua. Ma ka ala o langa o le kangaka le ka o le kangaka e. E koko o i le kupu i longa lima. O le kangaka wha moe inga. Amen. A le o whai langa tala. Se i longa e kakala ma whaingi whai koko o i le langi. Ai longa e kupu ngā mea. Tala noa i le taritonu. Amen. A le whainga kao le karikong. E le se a fionga Elisaia. O le a fionga le atua, o le upu o le atua lea. Amen. Anga se upu Elisaia, feo lolo. O le feta lainga le whai upu mua. O le feta lainga le atua i a Elisaia.
O le alofa mai o le atua i le nuu. Ua oi le nuu le onge. Ua ngā lala tangata i le fia ai. Ua matua onge Samaria. Ona fitalaile o le atua ia Elisaia. Whape ngei tae au. Ona whaatau ai leo le seo whalawa. I le sekeli. Ma karite e lua karite i le sekeli. Vai. O le atua e onga le whetalainga. Amen. Ai whai mai le tala le tangata na to to'o i le tupu ilo na lima. Se ilonga e whaingi whai koko o le langi ngā kupu lea. Ali pasta. Yes. Ai le kala le li ile. Ara kama wha moi moi ngā le kupu. Ai le whai mai ai. Hide o ngā mea. Se whai na makau kia. O le whai ngā tā lea Samoa. O le whai ngā tā lea. Pe a whai e yeise tangata e whai mou wha moe moe ngā. Le ti oa le tala le tuspa ia. E whano le tangata e wha lango lango i le tangata. Amen. E whano. Whai mai le tangata e whai le tangata maona wha atua tuanga. E whano. Whai mai a o le wha lango lango ia Iova. E whano. E manuia. E manuia. Amen. E manuia le tangata e wha lango lango i le atua. Praise God. Ai whano le tangata e wha lango lango i le tangata. Lea la. Amen. E wha lango lango le kupu i le ri lea. Ao lea li lea lenga mua mua oso langa. Langa whai kionga. Whai mai ai longa e o ngā mea. Mā ngai te lele. Wa vai atu fo i le. I le anga le leima le whaamonia mai o le atu i na upu. Amen. I le nei po. O lea ka ke kala ngoa i me whai ane upu. Amen. Kusa o le manguia o mea o mai a kala ngoa. I le whaamanuia ngā atoa le kala ngoa mai. O le whaamanuia ngā e maua i le upu. Amen. O longa winga. So se ka ngaka lai whaalongo i le upu mausi kai mawhai. Ia. Amen. Awana i ngalo le ngaka ngaka. E whaamanguia o i le upu. Amen. So se kaimi foi e alanga i le upu. So se kaimi foi e la unga i le upu. So se kaimi foi o le akakala i le upu. Ma feta la i le upu. So se kangaka whaalongoa i le upu mawhai. Manguia. I le kau whaamakalakala inga le whaamanuia ngai o i le tangata. Langa makala Yesu. Amen. So se tasi a e sau ia te a uma whaalongo ia upu mawhai. Mawhai. Whamai nao le tala Yesu. E iei le mea o ke whaakusainga iei oe. O ke whaatusainga oe i le tangata poto. Ua e ngofo ma whaulo whale lungole. O le papa. Amen. O le tangata poto la, so se kangaka poko la e sauma whaalongo. So se kangaka la e fia i le taimi e kakala i le upo le atua, i le taimi o le a kako whaalongo o le a kako whaalongo longo wa saa le upo le atua. A le tā ua la o lau whaalongo. Amen. O le kā ua lea, ia le lei lau whaalongo. Nanga o le kako ke kalakalango le polingei. O le mea le kako ke kalangoi. O le kako ke kalangoi mea o le a whaia le upu kai hao. Mea o le a kupu leu. Le mea o le a kupu. O le la wasa, ua levanga honge rengu. Ua levanga fia ai. Vai kakao le matau tia o le honge rengu. Nga oi mea le aianga ai. Ai. Kako vai wale kai minga honge ai le wi. A le mangia la le onge le wi famale kala tsupa ina o le wi me ai pua fa mai na tala tsupa ya ola ata mai ai de oia. Amen. O nga ka mai ai le oia inga o i me ai pua ai aka ko e ki nga anga va ia ko me ai pua ala wa ala ya lu ai fa de loko ele fa mo la loia ma di niu ida ri. E ki nganga vai a kua, e tako whaalongo no meo, o ka mangu ia kua ye. Amen. A o lea la wa alo fangia ele atua le nguu, e kusa malanga upu, le la wa saule kua e kofo. Le wa vai o mea umar ke ngau ke tila kurkala. E lea ngi kupe me ia sauma. Le ka kau kala mai ele atua ia e saia. O le upu. Ele vai mai, a vakura kupe
le fa ka wile fa la se ke di kasimo o le fai o me e fai ale upu o longa winga nga le tangata usika ia mal ka ka fa longo e le leila nga fa longo ma usika ma fai nga fa maulalo ma ka dia le upu amen on paulo tangata ma wol fa mangiang ka dia le upu me ia o le ka ko kalkalngo i manguia o me fai ale upu ma le manuia o le tangata e fa longo ma le loko maulalo makalia ma le loto maulalo le upu Piva le upu ni po, o le ma ufo isa vali mai. O le mele nga maa mai momoli atu. O nga oke ilo ngai le upu lo fale. A le kaka longo ma se fau. O le tutu watu ia utafa tafa. Le upu le kau ke faa longo le pōr ngai. Le ufa mai, le awai mai ya. O le valo anga e risaia, i me ai e tele o le a maua i Samaria. Bangkoa ua lewa nga kupu le onge. Wale ma kupu le lela o sau le tua fa manguia ai le o le fa manguianga le o sau ma le tua o le fa manguianga e kusa malanga upu amen ai kusa la po le anga le fa manguianga le sau ma le tua langa upu ai a foi ele fa longo tangaka ai a foi ele talia le tangata le upu le a e mai maula kai mi ka ko ke foi fua ai mal kala kuspai a foi ele tina ina i over fale amen e ngalulu e fua, ia ngai pre in vain. Pe a fai ele atina ina i ova le fale, e ngalulu e fua la kako. Amen. A fai fai ele lelo inga i ova le ai, e mata la fua o e la tau te leo ina. Al kaunga, o le kako ki whalongolongo i le anga le lei mai o le upu, mea fai ele upu. Mo lewa ngaonge le ngu vai mo oi mele ai o hoi ai. A lewa saule kua wha manguia mai ma, maanga le lei mai de tua. So le ai eni mele kupu le mele anga. O le ia kakale ke ele mea lea. Ai makau kia. Ke loka ke ki lok sole. Makau kia le le havoli. Pea kako mawafau ai ia. Makau kia. Amen. Wai te kale whamai. O lai whika lai le upu. So se ka ngaka wa makau. So se ka ngaka makau. So se kai me whaalongo i le upu. E makuai whaalongo longo ma le kokoa pese ale fina ngalo le atua. Ke ngā lala, e kako ke ngā lala haku le upo le kua. Pe a whai kako ke mawhai kako wola mata tau. Pe a nga whitalai le upo le tua le si sem whain koe kaukala. Amen. Ai wai ne makau kia o le kangakalenga saunga i whai au. Whai upo e lua. Ai whai whalonga whamakalanga. A whai e i ovani whai tuto i langi. E longa e o mai ngā mea. Ai longa e o mai ngā mea. Kei lo pe ke musu pe le langonga sau kala fai pe ke po dar ko nga me e fa le o lo kala e langona e le atua lo no no ia wa ka ko ke le lo po dar ko nga fa le o kala le di le lo pe nga musu nga le fa pe ale lo se ala langonga e le ko ke lo le si me nga le ko o le ko le fa longo hallelujah e le kukuri le ko pa wal me le mar ku se kukuri le ko a pe fai ke ole mane ngasala amen ke ole mar fa le ka kau pa wanga la wala le fi fa longo ile to ile wala au pe ngai wala au pe fa ke wala au ku ale ke ole ke longa e sali me ngai ke ku ai ai wala au mane mata ele ma fa nga ka mana le to ia te oi ai vai fa ka kia mai a fai e ovani fai to ile langi ai longa e kopu nga me va ke lo fa le ko mo le tangata ola le mata wa me mongi ai pe afa pe kupu ngi me ko sing o sala po angi me o le o ngi ko nga se fa salanga yo ai pe ya wa ko fa longo le kala le ko po le ele tu kali le e ke fa longo e ke va ai me nga ai ke le pa ai e ke le o e ke le ai amen ale ta wale ngal kala ku spa ye le urungia le e le urungia le atu la ngal ko ke la ka ko fa pe e o ya ka ko e kai me e lo ngai le o ka fa pe le o vo e fa le ango yai le o ka ko fa lo ngol kala le praise the lord mai le ko ke fa lo mai ke va ai ke le ai kau kia. Vai nga saule ku ele.
E sau ale ko malanga upu. E sau ale ko o ia le upu. La e sau wha manguia kako. Pio kako wha longongo i nipo. Amen. Praise the Upo Lord. tolu. Na iai fo i le mea e ui atu wai i le whaitu toa tangata le pela e toa wha. Ua whitau talatala i la tau. Se ale mea tātou te no nofo ai pea i nei se ia oti. A whai tātou te whapea. Tātou te oile a ai. O lo i ai leonge. Ona tātou oti i ai lea i lea mea. A whai fo i tātou te no nofo ai pea i nei. Tātou te oti ai foi. I nā o maia, nā tātou so sola i lei tu tau a sūria, a whai lātou te whaola i a te tātou, tātou te ola, a whai lātou te whasioti a te tātou, ona tātou oti lava. Amen. Praise the Lord. Whawhonga tātou le, i le mata upule nei mānei. Amen. E iai tangata mamai la engo ngofo le whaikokoa. Yeah, praise o Samaria. God. Praise God. Whai mai leo le tala tangata ia. Hallelujah. A tātou woi le a ai. Yeah. O lai onge le a ai. Yeah. O le ungo e u iai tātou le a ai, kako ke oki le a ai. Praise God. A tātou no nofo fo i nei le mea le iai le whaikokoa. Yeah. Whai mai le la koukala. O le mea la vai kasi. Yeah. Kau ke whioki ai le whaikokoa. Yeah. E whai mai le la tautala. Praise God. Silinga kako so sola i le au kau a suria. Yeah. Kako wo iai. A kako wakua e whaola kako e suria. Nga kako wola lea. Ai a whai e le ai. Nga kako woki le ia suria. Amen. O ka ngaka mamai. Ai le mai ni mafofo. Wa ai le ka ngaka le ko o le kupulonga lima o ka ngaka malos. Praise God. Amen. Ma kua malosi a le li ilea. Ai wa ai langa kalanga whai e le karikong. Praise the Lord. A o ka ngaka la le o kalangoa i. A o le a ai o le ongele le a ai. A ngofo i o le ongele le whai kokoa. O le mea kasi o iai o le oki. Whai mai le kako so sola le au kau. Kako o le mea la iele ko ngala wapia suria. Yeah. A kako aku a kongo e alofa suria. Ma le au kau whaola kako. Yeah. O kako wola le. Ai a whai e le ai. Kau ke oki a inga. O ka le manga ia wha solo la. Hallelujah. Ona lātou tūla i ai lea, i le pō. O le awatu. Le awatu le tonga la wapi e suria. Wo o lātou i le tonga la wapi pito mai e suria. Whauta foi, e le i ai se tangata. A wana whaalongo ina e le alii i le tonga la wapi e suria. Le taa lili o kariota, ma le taa lili o solfanua, o le taa lili o auetele. Ona lātou whetau talatala i ai lea whauta. Ua whaoloa taua ina e le tupu o Israelu. O tupu o Saheti, ma tupu ai kupito, e o mai e tau mai tātou. Whaafafonga i le mea lenga kupu. Amen. Tusa ma lea fionga lenga au mai lea makanga o le kusi. Le upo le ari. Amen. Lea fionga lea tuanga ave ia Elisaia. Fai le nuu le mea tupu tai au. Amen. Uma kalangoa ka ngaka mamai, ka kou le mela ir ko ngala wapi. E o aku le au mamai ir ko ngala wapi. Ai kango le akua whalongo. Ai kango le akua whalongo le au kaua asuria. Whalongo i le leo kariota afi. Whalongo i leo solfangua. Whalongo i leo auekele. Amen. Praise God. Talu ai o le atua matautia. Yeah. E mawhai e le atua ngā whai mea uma. Kusa malonga whinga ngalo, kusa malanga upu. Whalongo suria i le leo. O au e kele, o le kaua. Amen. Whalongo i leo sorfangua e kau whikuri o le kaua. I le leo kariota.
Fa longo ye le kua. A o mea ia. Ele ungi mea, ele o se au kausao. O mea nga fai ele kua, o le mea nga fa kupu ele tua. Ia. Mai nga kango au le tua, fa longo a suria. Ai so sola au suru o suria. Ai sa loko le au mama. Mau esele le ngu mai ala ko ngā lau pinga. Amen. Le mea sai ai le lako ka mau a inga. Praise the Lord. Ele i kēri ka mau a inga, li kaimi ngā wha longo e le kua le leo le kaua. Yeah. Praise God. Leo karioka, leo au e kele, leo solfangua e kau whikuli o le kaua. O mea ia ngā wha longo e le kua le ngu. Amen. Ai o ese wha suru o i suri. Ai kuu le ka mau a inga. Amen. Wa ai le kau ngu o le upu. O le alu le kua e whakau ngu langa upu. Ia. E ngā lue ale upu. Amen. Langa sai le a makanga le upu. Ia. Sai le atua le upu. Ia. O le atua whai le upu. Mai a le a makanga o le lalolangi. Foa le lalolangi o ye le upu. Amen. Nga foa le lalolangi, nga foa le upu. Ia. Sai le akua le upu. Praise the Lord. O le atua whai. Le upu. Le upu le nga whai a Elisaia. Elisaia i le ngu. Ai kango le akua wha longo suria. I le leo le kaua. I le leo kariota. I le leo solfangua o kau whikuli mo le kaua. Ai so sola ai. Ma o au suru o i suria. Ai ki ai le kamau a inga. Ki ai le kamau a inga lai ai le auro. Lai ai le alio, lai ai mea uma sa ai a suria, ngā ki ai uma mawhale ie, ai o. Amen. Ai vai ka ngaka ngā mau a mea ia. Praise God. Ka ngaka mamai. E keimi ke le angor ka ngaka mai. Ia. E keimi ki whapea i o lal mea la whai e le mai ia. Kau whai aku le mga kol mai. Kau whai aku le mai e whai mai. E mai mga kol mai. E rea o ngā o ngai mai. Se a mai ngo foi lalo. Ka kou. Yes. Kau ke lea mga ia le stangata. Ka kou mafau ma. Ka kou mafau whape e. Rea le me mawhai e le mai. Ia. La seku mo ka ngaka vai seku o le ale me whai e le ngā vai seku. Ia ngā. A whai aku le mga kol mai e malolo. A whai aku le mai whai se a whanongo koe le mawhai se mea. Se malolo. Malolo. Ai vai e kalangoa ko whao le pela ka ngaka mamai. Praise the Lord. Ai o aku le pela maua le whamangu ianga. O le pela ngā o mai o kau le kupu. Kau le nguu. E kau aku foi le kupu e whai mai le kupu e o popoko i o suria. Na ua whakaki kia mea ngā e so solo ko ngā waula lafi e whakari. Kau ke o aku roma ua i kako i o. Se vai. Mangaku o le lalolangi. Yes. Wa maua foi le manguia la o kau mai e au mamai le manguia. Ai whai foi ei mawhauwhaunga. O wa kasi le mea i a kako. E awa ku whai manguia ai, ala, o langi ma whauwhaunga ai whai manguia. Se kuro a Samoa. E se whape ngā umane me le kupu ia kākou Samoa. Yes. E awa ku manguia ai vai le whaingo mangaku i manguia. Whai mai ai ama. Se aua maua lo le manguia, fuki. Ia. Upu fore ako inga. Maua lo fuki whale lei. Lala wingo le kala. Fai fa mangaia, fai fa le lei. Aua maua le manguia, fa kai le manguia. So le leo le maua le manguia e fai mai. Se ai longa fo ye a, ai longa fo ye umi, ai longa o le ale umi, ai longa o a fea. Sorry. Ai le mele le kupu o li pasta. Ia. E kau aku i ele fe au, le manguia la o maua. Ia. Ai fai mai ai. O lo le leia le menga o fai e suria. La o suria i kua le ai, la lafia i ngā. Ai whakari ka kausi ka kau aku i mea ngā. Po e vai ai ka kou ma. Ma ave ai ka kou whakanga kau kaua. Lai masalo. Leo langa masalo. In Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Leo langa le e waku manguia fe mai e. Fe mai e mea. Se aua maua lo le manguia. Whawhekai e sun manguia. Whao ngā. Praise God. Whao ngā. Kilo le si le mea matau tiari pati ale voi whainga tā e kau le moli ngale pole o le anganga le karitong. Le karitong. Le karitong. Le ki ua mai e so e mai ale se whatu tua e le mwhainga whiwhia mai o ia e te tau le tangata loko ke ia onga
Whakukum kalikomu. Wai le ise po le hangolo fa mai o e kanga ka foilele e ke fia le upo le lima e fia ke able loku ai a fai kere kalikomu me e a mai i le whaamanuianga. Whaamanuianga ke pa wale o kako whaamanuianga le o loi le upu. O le whaamanuianga le upu. Wai o le whafkai le kola i ngai whai po. E whawhanga o le upu. Amen. E kako ke maa o ngai i me whai le upu. E whaamania fo i kako loko le upu. O stolo. E leo fo i kako le. E le upu. E ngā lua e lava le upu iei. I onga kaimi. E sau fo i le upu iei. E fai me le lei ake o ionga lava kaimi. A kei lo le maangai o le maangai o le au ngofia e au ngofia le upo sau ake oi. Pe a fai e kei lo le lei le me e fei vai le upo le kua o lo loko. Amen. A walanga afa pe e fa le kongu le loko kako e le anga le loko kako e le lei. Wa vai le pila le mele kau kala tangata le ma fo ma le loko. La ngai kai me fale ko ngai ka ko kala fai e ka ko kala ngoa ni upu fa pe mangi mani la ngona mani manatu fa pe ma fo ma loko wa fa lo kal mai a fai fa mai fa mai ai no e tupu te fai punen ka ko fai praise the lord hallelujah praise the lord mai ai longa e tupu le a fai e fai le ko fai ko le langi e longa e o nga mea. O mangaku e kau kalai tangata le. E vai kai mi kako ke whapenga ai. E vai kai mi kako ke mangaku whapenga. O le kako ke mangaku whakau ai me lea. Ai kako ke le lo. So le o le upule a fwoi e. O le kako ke kalangoa ai. Kako wawai le e kako le. La le tala le tuol me lea. Kako whanau le mangingo le kala le kua kusa ma le upo le kau kala kaka. Wa ile a kanger kaka i le upo le kua. Whamai le kua. E ke afo i whauta mai. E ke i loa hai au fonga. Longo minga kilo i ai au fonga. A ole me kupu i ake oe. E le ai masau. E ke re ai. Amen. Mo kako wawai le e kako. Langa e kai me kako ke mafo foi whapea. Langa e ole e kukupu me whapea kingo le kako ke hei. Le kako ke e kai me e to telo tangata ka falo ke se ia kai me vai fa pe e fa pe volele e fa kala kausua asia langa la vo isa or kuspoia langa ka or kanga ka fa le kingo me ale nganga o me valea o si kai me kausua me va pe ale ka ko falo longo ai vai le ka kio kala le ko por la ko nga finga pe ke le ke pe ke musu pe e lo le leia le ko e la ngona le leia le ko me ka ko ke fia e o ai upu kako ki kaukala ai. E loa ele atua lau mui. E lo fo ele atua lau faitala. Po ame o makako ki fai. Ele lilo se mei ni. Ele lilo se mei kasi le upu. E ali mea uma le upu. E ke loa le mange mea. A o lenga kanga o le koe whaari ali. E whaari ali mea umanga ke fai. E whaari ali au kala ngai fai. E whaari ali au mea dilo ngai fai. A o lenga whaari ali le koe. Kanga o le koe si mai marama. Whaari ali marama. Langa o le atua o i o le mana abati. Amen. O le akua o i o le mana a o la inga kanga o le akua i whaari ali mai mea ia. E au mai ala i le akua le mana wha le kala le akua le whai. Wha auta mai. Eke kilo i ai. Ai kere ai. Langa o kala le akua spaia. E whanau tangata e whaalangolango le. Le tangata. A leo kako whaalangolango i. O mea e whai adupu. E wha maongi le upu. E le pepero le upu. E whai le upu me uma. O lau manga onga ngai ei. E whai le upu. E le pepero le upu. Lango le kala kuspaia. O le atua leo se tangata e. E pepero ai. O le atua o ia o le atua. A leo kako whalangolongo le manga i o upu le kongipo. Kai au. Manga i o ni whakungu abati. Whapenge kai au. E al polongo kako. Uma leonge. Whakau whalau kai au se keri. Leisi si mea. Kai au. Pau ale mele mga o lupu. Kalikongu. Pili.
Me ngai mal kala ku spaya. E ta taule tangata e aluaku ile ku so skanga ka kalo, so skanga ka wala au mar kali kongu, ka kalo kali kongu, sa ini male tali tonu. Or kala ku spaya. E ta taule tangata aluaku ya kia, ona tali tonu o lai soifua. A ka kalo mar kali kongu, o lai soifua. O le ala foi le ka ko fa longo. Ide pole ngai. O le mo sau le ko fa manguia ngai. Ngai yonge kele, wo le vanga onge. Wo oi me, ka ko fa longo me wo ye ai. Alai saule, mo saule maka kia o fa ali mai le maka kia o le o saule le ele se upur kan kala sa le ka ke kala ngo le pole ngai. Ide upu. O le ala foi le masava li mai, ma ke le sava li mai ma wo. E wa ki ma upu ka ko kalkango. O le ka ko kalkango ma ka ko pisa o ngai po. Ile upu da. Yang ole upu manuia. O le upu foi le. O la ye no wola, o le upu foi le o la ye o malos. O le upu foi le o la ye fa malolonga. Al ta o le. Kalkong. Pa wala le mga o le upu kalkong. O ka ko kalkong. Wa fa kala Yesu le fa ya Maria Marita. E sau Yesu ai la mai Maria male ka fa ku Yesu fe kama fe la salo mai ngai le oki ma ko ngai le oki me so ke le fa ya ku e ya ro ka ko mai o ka u nga le pole di o ka ko ka ko o le ma fu nga voi le nga le fa ele le leo le ko nga le fa ia ko nga le o foi fa fi poco ko nga le foi ele ka ko ma fu ma dia le ka ko amen. Ale tau ka kau kanga ka lo tu ya fo me tal tu te tau kanga ta lo ku le ko nga tali tono la so i fo le atu o ye fo inga ke o ye fo inga ke fanga ka ko o ye nga ke leo ka ko o ye fa marie ka ko loko o ye ka dio ka ko manga onga o ye nga ke fa mano lo ka ko mai o me uma e fa ia uma me uma le upu pe a fa fi le mai a fi le ko yo wala mau kako wala. E whaia umai o me umai mana o i tātou loto. Pe a whaia fia le tua i tātou wala. O ka ua lea. O kako wa. Kako wha fia le kua. Fia va pe. Whai wha le kako loko. Lengo le loto i tari tonu ai. E o mai ai le ami o tonu ala nguko e kau kingo ai. E o mai ai le ora pati. Praise the Lord. Pe ona tātou i ai tātou tusi. Ale uso sola su dia taluai le fa longo nga fa longo. Ele se menga va ai tangata o le menga fa longo ai. Yeah. A o le akua e onga. Nga fa longo e le akua. Kanga o le akua ku i karinga o kanga ka suria o le kaua le mea le pa ka kia le kaua le usau. Leo kariota, leo sorfangua, leo au kau ke kele. Amen. Leo mai nga fa longo ai le kua le fa longo le au kau sudia ma ave ma menga nga so solai amen fa mai le la ko kala o le o mai sa heti ma ai kupiko ma kupu ai kupiko e o mai e kau ma ka ko fa kasi ma isala e ai le lo le menga fa le tu le se au kau nga waku le ngi so fangua le ngi nga me nga o le menga fa le kua nga fa kupu le kua ai sea, e ma fai ele kua nga whakupu. Yeah. O nga so sola lo le ngu ai kuur ka mau ainga. O i le kusa ma le upu, kai au. Yeah. Whakau le seo whalawa. Nga mai whea le seo whalawa, mai i lea, whale i o suria. Amen. Nga ki iai umai i mea ai mar ka mau ainga o suria. Ai aku le pela ka ngaka mamai. O aku lo wha o i lo le au le pela. Ma o nga mua le pela. Au aku la feo ki fia ai le pela wa le vanga o ai aku so ko a fa o ka ngaka li me ngaka i nga ai ko ai laki a nga uma lo nga fa o fa me wo nga me ai le ulo la uma mai amen ia ko a o le longo le ngu umar kup o fa dia le ko lo fa mo nga fa ali le ko ai fa ali la uma mai la loko amen o lo le ka e kusa male fio nga le ko fa mai o nga ka u ku le ngu o le ua fa ka u le se o fa la o e kusa male upu al ka o le kua mai le tua praise God
I le aso le kae au ngā so ai, ngā maua ai le whalawa, le sea o whalawa le lei, i le se keri, ma le karite, e lua se keli le karite. Amene. Ngā whaakau le aso le. Praise God. A le mea langa kupu. Yeah. Le ka ngaka lea ngā whailanga kala. Le ka ngaka lea ma losi ma le ka ngaka a. Ngā whailanga kala. Whai mai o le kau whekuli mai o le nguu le whaikokoa o le kū le whaikokoa le ula lea. A o le kau whekuli mai o le nguu e o mai e whaakau le sea o whalawa. I ngā ua whaalongo le nguu le ua maua. Whai mai ngā ngalu vaia. Pingi ia iska. O le upu ngalu vaia. Ngā sori e le nguu. Ngā o mai ale nguu sori mai e ala o kama lea. Sori o lako vae whai mai ngā okia ia. Amene. Wai le iunga le kangaka. Le matau. Le karikongu, le makau, le whakua, le ava. La le iunga, le oki. Ngā o mai ale nguu masori. Sori a oki. Praise God. Ngō inga a whai e se lau afe pe o mele se lau afe kakaka ngā o mai. Ngā o mai a maku kua i ala le oki la e. A fuar ka o kele le ngua wae le ngu la iki. E ro pe o mele se lau afe kakaka ngā soria. Pe o mele lua se lau afe por kolu se lau afe kakaka suria. O i kakaka sa maria. Wha mai ngā ngalu vae le ngu ma oki ai. E sea. Kusa male kala le nga whai al kakaka o le kua. E va ai ai au maka. Hei ke re ai ai. Praise the Lord. Ngā kia, ngā maka le ri ilai mea ia. Ngā maka langa o ka ngaka e whaalango i le kupu. Praise God. Ngā wa ai whalaoa, ngā wa ai se i kūlanga o ka rite. Ngā maka e kusa marekala e risai ngā whai ai. E wa ai ai au maka ai ke le ai ai. Wale ka wia la ngā ruenga le sa whai. Ia. Ko whaauka mo ka ngaka le ava i le akua. Kusa ma le upu. Le ava i le upu, o le upu a o le akua. Amen. Ngā mai aka ngaka o le nguu, sori. Sori pala i lalo ma. Pala i lai eila o kama le ma, oki e. O le iunga ngaka le ava i le akua. Afe ka lai lo le atua Samoa. Kako usikai. Whamaulalo. Kako whamaulalalo. Kako wava. Praise God. Hallelujah. Samoa so se kaimi fe ka lai eile atua ala le upu lea. Se o le kaimi o le whaalongo. Amen. O le kaimi o le usikai. Taisia, e leo se upo se ka ngaka o le upo le atua. Praise God. Ia so ka e au whaakau le seo whalao. Le ale menga iai, ngā whaakau wale seo whalao e le aso le. Ngā kau wale upu a. A whalao ia ngā aia ia Suria, o ia Samaria, o whalao a Suria. O ka rite ma mea ia ngā au mai whaakau, o mea le ngu ulenga sosola. Praise God. E kei loi whapea ngā winga o le akua le si kaimi. Amen. O le si kaimi e whai au mea aia, a i ka kai whanga oe. Saungia le akua. E ka penga ele akua ka ngaka e kausia oe ka penga ele akua ka ngaka e au mai ele meke mga oai. E ka penga uma ele akua. Langa le kala le kuspa ia whai mai, e ngalu lue mea uma. Mo le lelei. Mo le lelei o le tangata e alofa i le atua. Amen. Ola. Praise God. Full stop. E whaanga lua e whakasi a ele akua mea uma. Whaanga ioi ele akua. Praise the Lord. Vai whaanga ioi inga ele akua o le mea maua le sea o le whalao. Whaanga ioi ele akua kukuri suuria. A o le mea ngawhai ele akua i lona mana. E au mai ei whalawa ma mai ei ka rite. Whaakau le aso le ngaso ai. Pau al mea lai mga o le upor karikong. O le karikong. Karikong. It's only believe. O le karikong. O le talitonu. Samoa. Talitonu le upo le atua. Yes, o ngai manguia le. Talitonu le upo le atua. Ai whafonga mai foi le neipo. Praise God. Usa ma le fionga le atua. Praise the Lord. A whainga le manguia le ngai ka ngaka sa ko o ye le kupu. Nga o kele i ai. Nga va ai ai le i ai. Ai sia o le karikong. Karikong e. O ngā mangaku o whare kongu ai. Po e mai foi karikongu ngai e ke malolo ia Yesu. Talitonu wha malolo. Rar koe ngā mai ngai ke mai ai. Whakua karikongu ke malolo le suapo Yesu. Amen. Whamanguia o ele atua. Ona o Yesu. Amen. Praise God. Samo. I ole tātou por kalamena ne fiafi.
Mana tu matari tonu ia wa. Fai foi de upo le tu familianga I lo to fina ngalo. Ia ai me se foi so ma fa to va ai nei po. I familia tele le tua Samoa. Tu sai malana upo le nei fiafi. Ia o le a fai u tātou statu talo nei po. Le tua foi atu lava ia te oilo lava vi inga I le unoa. Uma lava na mātou whaia se ngā ruenga, ma so se mea foi mātou te whaia, le atua. E mātou te whaapea tu lava, o I mātou ai au na lea ngā. Tu mau lava lo mātou whaatau wa, fo I lava ia te oilo lava vi inga I lea unoa. Le atua whaaftai o na o la upu, whaaftai lo wa o mai, o le sulu le o mātou vai, ma le malama I o mātou wala, o le pelu e tau wha mai o na I tuelua e o lo na malosi. I ngau ngā tino, I iwi maano, e o lava I le whaatoi la loina o seoli, e o a ia I le malosi o le upu, whaafetai tere le atua, ia tu mau lava ia te oi, o lou lava vi inga I le au noa, le atua o lau te talo whamlia se o mātou watu no, fo I le nei po, te imi fo I whaatau toria fo I tō whanga, talo le ianga lei fo lau fio wina mai angelu, to la wapi msi o le ia fa nga malonga le tunu ta te atu soi fo le ola e le tai au fo mo tu sai malo fina ngalo o ia te o lo vinga fa fta tele Yesu la opu nei po fa mangalo fo I mato le ia ne fia fini o mato se mani o mato fa le tonu fa mangalo I mato Yesu no lo swafa eu mato ole ma vala o tuai Amene Samoa ia vi ia le tu ne fiafi tanto tu amen o tanto lasi por kalame le nei po tanto felo I le fai wina o le masino unai taritonu fa mo te so I fom leola e o no lisi fo tanga a e kalesia e fai ai Samoa yo le ala le wa le fai fa wina tanto por kalame ai alo fangia le tua ia talo le ali mo o pele malosi ma leola tatu toi felo ai mo le fa wina nei polo kalame ile no manai ona so fa isu e so foi ia mai manuia Samoa nei po ona so fa isu amen Wapai mai le malosi male mana wa o wilo o la upu e ai le mana o la upu o le sulu I o soy puanga o la upu e paia e ai le mana o la upu o le sulu I o vae le malamalama foilea le soy puanga o la upu e taia e ai le mana Tawalunga nao le tautua au na ya ale tua pasta ropati tumapu le ngata fo le pasta ta vita le vuka ma le tata por kalambele nao le taimi o le filfilinga Tawalunga tua le tata por kalambele nei po fa tele fa tasimai ya fa te fo le taliai no le tautua le radio Samoa lo motam lo lawa wa tata por kalame fa nga solo ya ola atoe mo so popongo le tata por kalambele na pe atoe taliu mai na o na fa fiangainga ya wa le fai malanga mo Samoa I fonutanga le kalesia ya pe ona yele vala awina puipuima na vea le tua lungo awala tele vave lungo le ea ya malungo la welele awa feo inga pe ona yai tu taliu male manuia tu mo le sfa popongo le tato por kalame manatu la te lungo tu fu ima le tato por kalame mal tato tua fero tato na so freile ile lo fa maranga le leo le tua manuia tele malo longa nipo manuia fo ile lo su fi amu lo ngela so ta fa so fu ya